Dalam rangka tarayakan Maulid. Meunyoe bak YouTube, ka lheueh lôn peugah, maksud neubuka YouTube lôn nyang ka lheueh lôn peugah. Tapi, meungingat na ureuëng-ureuëng syiek geutanyoe, leubeh-leubeh daripada kaum ummi, hana handphone bak jaroe, hana YouTube, hana Facebook, maka peureulée lôn peugah sit lom teuntang huköm khanduri mulod ilée. Inoe nyan harôh tapeuteupat. Seubeuna jih masalah khanduri mulod ka teupat. Na makhluk-makhluk nyang aneh nyang teuka keunoe u Aceh jipeucikok lé jih, sehingga seubahagian ureuëng geutanyoe teumakan. Nyang teumakan nyoe biasa kalangan ureuëng-ureuëng nyang keuneuk hijrah. Kon keuneuk hijrah, istilah inoe ureuëng hijrah. Biasa nyan peungusaha, biasa nyan mahasiswa. Nyan hijrah. Peue hijrah? Nyoe meunurot lôn hana leubeh. Hijrah awak nyoe plueng bak ujeuen, dong bak seurayueng. Nyang keumana hijrah? Barokon idong lam ujeuen, basah cit. Tapi hana meucru-cru basah. Hah? Inoe meunyoe na ié u mantong. Hah? Oh, nah. Meunyoe na ié u. Jadi, di hijrah awak nyoe, iplueng bak ujeuen, idong lam seurayueng. Mampu makna hijrah. Sehingga meunyoe di daerah, di kota-kota nyan, di Banda Aceh, na sikula nyang awai-awai na geupeugét mulod, inoe hana lé mulod. Na gampông, meunyoe awai na ureuëng peuteubiet idang, kadang-kadang trok 120 boh idang, meunyoe le KK, inoe na nyang tinggai 80. Berarti peungaruh syaitan nyoe, syaitan Wahabi nyoe, ha, ka keunong bak ureuëng Aceh. Karena tanyoe lôn eu para peuceuramah pih hana soe tem peugah ata tanyoe, maka keu lôn ka keu lôn tem ceuramah. Resiko rayeuk. Hah? Resiko rayeuk. Adak rayeuk ka keu rayeuk keudeh. Kondisi lôn memang hana sehat. Meunyoe geupeugah lé dokto, ya. Lheueh seumayang Isya, droeneuh, teungeut hana teungeut, bék lé neuteubiet u luwa, neuéh ju hinan. Meunyoe teungeut, alhamdulillah, hana teungeut, pi beulang tika éh. Sabab bisa-bisa, naudzubillah, neumeudoa bék, bisa na geujala untuk stroke. Ha, teuh lôn éh pih han tem teungeut lôn cit. Geutanyoe pih kon saleh. Ada ureuëng saleh meuratéb. Susah cit teuh ureuëng. Ha, bom sabah na bak takue, na bak jaroe, na bak nyan moto. Meuratéb pih hana, teunak Wahabi pih hana. Peue tra saleh, bukon saleh bangai. Ha, meulé ka hana. Meuratéb na keu cruk Wahabi. Ha? Sapeue tan. Ta-eu teuteupat-teupat, teuteupat-teupat. Ilôn han ék lôn kalon sagai ureuëng lagée nyan, leubeh-leubeh awak dayah. Dua laju, meunyoe han ék meuratéb, ratoh keu Wahabi. Hana desya di nyoe kon ureuëng takheun, kon tatunyok ureuëng. Tapeugah keu Wahabi. Peue masalah teuma? Siat tasalah. Teuma jak tanyong dali, teuh dali teuma jeuet kheun keu Wahabi. Han ék tapike dali trok bak khieng ék, nyoe beuna dali kheun kacom laju, peue masalah dali-dali nyan. Jak tanyong dali nyan ni, teuh ayat, teuh hadis, han ék tapike nyan. Insya Allah tu sehat keudroe jih meuka takheun kata nyan. Nyan, jadi lôn yakin lôn insya Allah ureuëng kecamatan peue Bagok. Ha, Nurussalam. Ha, droen bék keunong, bék sampai terpengaruh keunong virus Wahabi. Karena virus Wahabi nyoe leubeh bahaya daripada virus babi. Ha. Meunyoe keunong virus babi, sakét, meuninggai, keunong taeun pahala syahid. Tapi meunyoe keunong virus Wahabi, nyoe masalah. Maté, tamong nuraka singoh. Virus corona hana peue-peue. Hana masalah. Arti jih peue? Virus corona bagian dari taun cit. Teuma pakon le taun inoe i Aceh nyoe, karena ureuëng hana taat lé. Watée geutanyoe hana taat, resiko jih keunong taun. Supaya taun nyoe nyang gadôh, geutanyoe beutaat. Maka lé pemerintah, pemerintah beucarông, bék bangai, bék peungeut ureuëng. Cara menangani virus corona nyoe kon hanya semata-mata dengan pendekatan medis. Meunyoe pendekatan medis han sép, han sép ubat. Kiban cit dalam mencegah penyebaran virus corona nyoe, harus di samping medis harus na pendekatan secara agama. Na amalan-amalan nyang geuamalkan lé aulia-aulia Allah. Lagée syair nyang teuk takheun lé geutanyoe sama-sama teuk, syair nyang dituléh lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Soe nyang kheun syair nyan geupeugah, iplueng taun beda na deuh suara geutanyoe, dum nan jiôh virus ngon geutanyoe. Jadi pendekatan agama, pendekatan syariat, nyoe peureulée cit geuterapkan. Doa nyang mustajabah, salah saboh doa nyang mustajabah, doa apabila na ureuëng amini trok 40 droe. Sigoe-goe peureulée beumeusaho-saho cit. Bék jareueng sabe, nyang jareueng jaga jarak leubeh gét. Peue lom na meusaho inong agam, nyan beujiôh ri inong ureuëng agam. Leubeh gét, tapi bék ngon suami isteri. Nyoe na nyang ureuëng ya keu corona, ka hana éh lé ngon dara barô. Padahai teungoh berbulan madu, sama dengan madu tinggai com bak mamplam, bulan dideh langét. Mana na teuma? Peue makna nyan? Bék trok tingkat nyan ya geutanyoe. Nyang lôn peugah bék trok tingkat nyan ya geutanyoe. Kon di lôn kaleueng-kaleueng instruksi pemerintah kon. Lôn kalon pemerintah kureueng that dalam menangani COVID nyoe, melaksanakan, menganjurkan pendekatan agama. Hana kuma, hase nyan, hase ngon medis mantong, sabab geutanyoe ureuëng meutuhan. Keucuali geutanyoe ka jeuet keu PKI, hana peureulée lé keu Tuhan. Nyan kayôh lagée nyan. Tapi geutanyoe mantong tameutuhan, dasar neugara geutanyoe keutuhanan Nyang Maha Esa, beuti nanggroe nyoe kon nanggroe ureuëng hana agama, nanggroe ureuëng na agama. Coba dokto, pemerintah, pengurus, para pengambil kebijakan, geuadakan, geuteliti, peue na cara-cara pendekatan agama. Malah, peue WHO, alèh dokto di Amerika, na lam media sosial. NJ, kan? WHO. Ha, NGO laén lom ya. WHO. WHO menyatakan, cara menangani COVID yang paling bereh secara pendekatan Islam. Ya, maka, bék yo-yo nyoe. Lagée lôn peugah bunoe, bék ngon gara-gara COVID, ka keulinto saboh kama, dara barô saboh kama. Sehingga geutanyoe dit laju-laju. Hah? Amidih, 3 thon dua boh. Hah? Bék trok 4 thon. 3 thon dua boh sinyak. Nyoe gara-gara COVID nyoe ka hana aneuk miet, hana aneuk miet dum. Nyoe salah. Ha, jadi bék yo-yo geutanyoe nyan. Insya Allah, COVID nyoe keu geutanyoe nyoe han trok leubeh, insya Allah han. Ha, pakon han? Leubeh-leubeh geutanyoe dayah. Bajée jubah nyoe siminggu barô tarah. Ada awak inong pi pakai lukom nyang ka 3 buleuen sigoe rah. Hai lukom seumayang. Meunyoe musém ujeuen, tajak dari likot meuri. Ha? Meuri. Ha? Meuri meulaén bée warna. Tapike peue wangi peue malaikat suboh. Peue miwangi, nyoe ka. Ya, insya Allah han trok. Ban tasôk bajèe nyan ka meubuleuen-buleuen nyoe, meuminggu-minggu. Ka meureuôh, bak takue ka laén warna. Ha? Bah ijak virus corona meuatrèe laju, ipeugah ka awai na virus laén, iatrèe laju. Ha, maka adik-adik nyang inong pakai jilbab nyan beutrép-trép bacut. Ha, jadi peunyakét tapoh ngon peunyakét. Nyoe, lagèe gatai cit. Ha? Nyan gatai tapoh ngon gatai. Gatai keunong ék bui, tapleue boh jok, puléh gatai. Meusaho ngon gatai ngon gatai, gadôh gatai. Ha, cit lagèe nyan jih. Nyang seumaloe jih. Meusaho ureueng rayeuk sabe-sabe ureueng rayeuk. Ya, gadôh ureueng rayeuk sehingga jeuet keu aneuk miet. Ha, meunan jih. Meunan, bèk yo-yo nyang bèk stres. Gara-gara corona nyoe stres ureueng geutanyoe, han geutanyoe jak meuteubiet u luwa pih. Ha, trok jamèe geujingeuk mantong rot kaca, paléng dadah mantong meunoe. Ha, bèk meunan teuh. Sabab umu geutanyoe, ajal geutanyoe mandum nyan ka neutakdir lé Allah Subhanahu wa Taala. Supaya corona nyoe bèk meunular, na nyan teuh takheun. Ya? Na wirid lah, tapi ka berbentuk nazam. Nyan takheun, insya Allah jiôh. Ha, nyan sekilas tentang corona. Ha, bèk treuk ngon keuhadiran lôn keunoe, jak peusaho ureueng, nah, ilôn hana lôn peusaho ureueng, meusaho keudroe, panitia, panitia pih hana geupeusaho, meusaho. Sabab geutanyoe teungku nyoe, jam'ul mufarriq. Ha? Ureueng nyang ka cre geutanyoe tapeusaho lé geutanyoe. Ha, ka. Kembali kepada masalah mulod. Soe nyang phon that peugöt mulod, nyang rayakan maulid? Nyang phon that rayakan maulid Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Droe nyang phon that rayakan maulid lé Rasulullah. Ka? Ka jeulaih deh? Oh, nanti jak bak sikula, peugah na guru-guru agama tu. Ha? Hanjeuet maulid bid'ah. Peue makna bid'ah? Hai bid'ah buet nyang hana masa Nabi. Nyang hana neupeubuet Nabi. Tapeugah na. Dah dali. Rasulullah tiep uroe Senin neupuasa sabe. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon droeneuh hantom pri neupuasa uroe Senin?" Rasulullah neujaweueb, "Uroe Senin nyan uroe lahé lôn." Jadi, nyan neurayakan uroe lahé droe lé Rasulullah deungon cara berpuasa. Nyang keudua, ayat Quran. Peurintah Allah. Kiban dikheun lé Allah dalam Al-Quran, "Qul," katakan olehmu, wahai Muhammad, "bi fadlillahi," dengan karunia Allah, "wa rahmatihi," dengan rahmat Allah, "fabidzalika falyafrahu," maka dengan rahmat Allah, dengan nikmat, dengan karunia Allah, "falyafrahu," bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Cara geutanyoe geumbira macam-macam, mengekspresikan kegembiraan. Rasulullah deungon cara neupuasa, geutanyoe deungon taneupuasa jih cit. Ataupun tabi makan keu ureuëng fakir miskin, ka lheueh bunoe uroe. Tabaca seulaweuet. Nyan bahagian daripada bergembira. Peue jeuet keu masalah? Hana geutuléh mulod uroe inan? Ah, nyan keuh nyang meunan hanjeuet beurangkaho cok huköm bak Quran ngon hadis. Meunyoe beugeutuléh mulod lagée nyan, Quran han sép 30 ju. Beuna Quran raya ubé-bé balée. Eh? Han sép. Maka lam huköm Islam nyoe na memang dasar Al-Quran hadis, na ijma dan qiyas. Sampai salah-salah dah. Meunyoe dumpu geutanyoe beuna lam Quran, beuna lam hadis, nyang ka hase. Han sép ju, han sép Quran nyang 30 ju. Ubeuet Quran 30 ju. Nyan, bék lagée nyan. Jadi, hana neupeugah lé Allah deungon rahmat Allah, deungon karunia Allah, Tapeugét mulod hana. Falyafrahu. Ha. Lam ayat laén neupeugah lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus akan engkau, hai Muhammad, keucuali jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Bunoe lam ayat bunoe, "Bi fadlillahi wa bi rahmatihi, wa rahmatihi." Deungon karunia Allah dan rahmat Allah. Rahmat nyang paleng rayeuk adalah rahmat bangkét Rasulullah. Seandai jih hana Rasulullah, hana Muhammad, hana donya nyoe, hana langét, hana malaikat, hana bumoe, nyang na tok Allah sidroe. Dalam hadis qudsi dinyatakan lé Allah, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Meunyoe kon kareuna engkau, hai Muhammad, sungguh hana lôn peugét langét dan bumoe. Neupeugét langét dan bumoe lé Allah beureuta isi keuduanya kareuna na Rasulullah, na Nabi Muhammad. Deungon na Nabi Muhammad, na nabi-nabi nyang laén. Deungon na Nabi Muhammad nyoe, na alam nyoe, na langét, na bumoe, maka lôn peugah bunoe, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat lahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka. Nyoe saboh treuk dali. Nyoe dali nyang peugah nyoe Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah nyoe meunyoe dalam kalangan Wahabi dianggap sebagai Syekhul Islam. Geutanyoe Ahlussunnah hana takira nyang Syekhul Islam. Syekhul Islam geutanyoe Zakaria Al-Ansari. Syekhul Islam. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Kiban geupeugah lé Ibnu Taimiyah lam kitab gobnyan, "Fata'zimul Maulidi." Nyan neudeungoe beugét, nyoe keu ureuëng dayah lé. Bék hana pangkai tu. "Fata'zimul Maulidi," maka peurayeuk mulod. "Wattakhidhuhu mausiman." Tajadikan mulod nyoe, tajadikan mulod nyoe lé geutanyoe meu-event-event. Meunyoe Aceh lhée buleuen, meumusim-musim. Mulod sa, mulod dua, mulod akhé. Tajadikan mulod nyoe meumusim-musim. Wa qad yaf'aluhu ba'dhun nas. Sungguh ka geupeubuet mulod nyoe lé seubahagian manusia. "Wa yakunu lahu fihi ajrun azimun." Na bagi manusia, bagi seubahagian manusia bak peugét mulod nyoe, ajrun azimun, pahala nyang cukup rayeuk. Pakon? "Li husni qasdihi wa ta'zimihi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Karena gét kasad tujuan dan karena tujuan peurayeuk Rasulullah. Maka na pahala. Soe nyang peugah? Ibnu Taimiyah. Soe Ibnu Taimiyah nyoe? Dalam anggapan ureuëng-ureuëng Wahabi Aceh, Wahabi di Indonesia, nyang peugah bid'ah mulod, nyan adalah Syekhul Islam jih, guru rayeuk. Meunyoe bak geutanyoe ureuëng mazhab Syafi'i nyoe, Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Meunyoe nyan Ibnu Taimiyah. Nyoe ureuëng nyang peugah jeuet khanduri mulod. Maka droeneuh adik-adik, para pelajar, santri-santri, meunan cit ureuëng chik lôn tuan mandum, bék neudeungoe. Bék neupatéh. Jadi nyang peugah nyang trok u Aceh nyoe, nyang peugah-peugah khanduri mulod nyoe bid'ah, nyoe watée meureuka ngon gurée nyoe. Ilawan gurée. Gurée peugah jeuet, jih peugah han jeuet. Jadi ka lhée boh. Hah? Nyang peutama Rasulullah nyang peubuet. Nyan na peurintah, ha? Allah. Nyang peutama na peurintah Allah. Nyang keudua neupeubuet lé Rasulullah. Nyang keulhée na peundapat Ibni Taimiyah. Nyang keupeuet bagi geutanyoe ureuëng Aceh, Teungku. Lam kitab Kanun Meukuta Alam. Barokon salah lôn peugah referensi kitab. Perlu lôn peugah barokon lam kitab Mir'atut Thulab. Rupanya kon lam kitab Qanun Meukuta Alam. Lé Raja Aceh, lé Sultan Aceh jameun geupeurintah meurayakan Maulid sampai 3 buleuen. Hana tanggong-tanggong bak geutanyoe Aceh. Maka bak gob hana mulod lagée bak geutanyoe. Meunyoe Malaysia malam phon sagai. Lheueh meuseulaweuet bak meuseujid, jak rata lorong di Malaysia. Ha, nyan sagai. Dan makanan-makanan hana mewah. Meunyoe Malaysia teuh jak keunoe u Aceh, kalon cara geutanyoe peugét Maulid, mi Banda Aceh jak bak dayah ulée titi. Masék ulée. Hai pike ju. Sehingga na sebahagian ureuëng Malaysia jak tur keunoe u Aceh, icok momen Maulid. Galak ikalon. Lé Sultan Aceh neupeurintah bak masyarakat Aceh, bak bansa Aceh, rayakan Maulid sehingga 3 buleuen. Nyan lam Qanun Meukuta Alam. Le kan khanduri nyang geupeurintah. Geupeurintah khanduri laôt, geupeurintah khanduri blang, geupeurintah khanduri mulod. Keupeue? Supaya nyan teujalin ukhuwah Islamiyah. Oh peugét mulod ureuëng gampông nyoe, geuundang ureuëng gampông laén. Oh peugét mulod tingkat keucamatan, geuundang tokoh-tokoh keucamatan laén, sehingga ukhuwah Islamiyah teujalin. Walaupun geutanyoe ureuëng Aceh hana trok 40 juta, hana trok 20 juta cit masa kesultanan dit geutanyoe. Tapi beureukat keusatuan nyang sangat erat, persatuan nyang sangat kokoh, sehingga ureuëng Aceh walaupun dit, tapi trok wilayah Aceh nyoe sampai trok ujong Sumatera. Trok seubahagian Semenanjung Malaysia, nyan wilayah Aceh. Jadi, salah saboh wadah lé Sultan Aceh geupeusaho ureuëng Aceh ngon khanduri mulod. Maka ata nyoe tapeusakai keu aneuëk geutanyoe. Mulod nyoe kon adat. Khanduri mulod nyoe ibadat. Tapi ibadat nyang ka meuadat. Bék tuka-tuka lé. Hanjeuet. Peureulée tajaga adat geutanyoe. Sabab geutanyoe meunoe na ungkapan, adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala. Kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Adat ngon huköm lagée zat ngon sifeuet. Ya, kiban lagée zat ngon sifeuet. Zat nyoe, sifeuet nyoe hana mungken leukang bak zat. Meuseu itam, itam handphone nyoe. Nyoe neuk mita itam nyang bék bak handphone, hana mungken. Setiap sifat dia butuh kepada zat. Lagée nyan selektif keuneuk peugah adat ureuëng Aceh. Antara adat ngon huköm lagée zat ngon sifeuet, hanjeuet gadôh. Maka geupeugah, gadôh aneuëk mupat jeurat, gadôh adat pat tamita. Jaga budaya Aceh, jaga adat istiadat geutanyoe, supaya keubeurkatan geutanyoe na neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, nyan lhée macam ka. Maka, bék ragu-ragu droeneuh teuhadab khanduri mulod. Ha, lé raja geutanyoe lôn ulang sigoe treuk, geupeurintah sampai 3 buleuen. Tujuan jih nyan teujalin ukhuwah Islamiyah. Nyan di Aceh. Tapi meunyoe di luwa Aceh jameun soe nyang peugét mulod? Malik Al-Muzaffar, Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi nyoe ureuëng nyang meunaklukkan Baitul Muqaddis, juga meurayakan Maulid. Geupeutot, geupeuék seumangat ureuëng untuk berjuang lawan penjajah, lawan awak salib, yaitu dengan acara peugét mulod, dengan acara meuseulaweuet, dengan baca Barzanji. Nyan ata teuruji meumandum. Hadirin nyang dirahmati Allah, meunyoe lagée nyan, maka lé geutanyoe lôn rasa seupeundapat, insya Allah han goyang lé pikeran teuh manakala na keulompok-keulompok nyang menyatakan bahwa mulod nyoe bid'ah. Hadirin yang dirahmati Allah, lahé Rasulullah tanggai 12 Rabiul Awal, bak thon gajah. Keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe rahmat bagi sekalian alam. Dah nyang geukheun alam. Nyang alam nyang maksud deungon alam ma siwa Allah. Selain daripada Allah nyan mandum alam. Langét alam, manusia alam, jin alam, malaikat alam, selain daripada Allah nyan mandum alam. Keulahiran Rasulullah, bangkét Rasulullah, jeuet keu rahmat kon hanya keu geutanyoe, kon hanya untuk ureuëng meuiman, untuk mandum makhluk Allah nyoe na rahmat. Na rahmat. Dan bék tapike lé geutanyoe bahwa ureuëng jahiliyah nyoe ureuëng bodoh-bodoh amat, bodoh-bodoh sangat. Hana. Ureuëng jahiliyah juga ureuëng nyang ka maju bak masa nyan. Leubeh-leubeh ureuëng Arab. Sastrawan le ureuëng Arab. Peuradaban jih hayeue. Teutapi nyang hana bak ureuëng jahiliyah, yaitu akidah dan akhlak. Meunyoe keu carông-carông, meunyoe keu beuhe-beuhe, lumpuh siap. Nyang hana bak ureuëng jahiliyah nyoe, yaitu akhlak. Nyang hana bak ureuëng jahiliyah nyoe, akidah. Salah saboh akidah jahiliyah nyang meunyimpang. Ureuëng jahiliyah menganggap bahwa apabila lahé aneuëk inong, aneuëk inong nyoe adalah pusaka papa basa Aceh. Meunyoe na aneuëk inong lam rumoh, malang udeb teuh. Hana raseuki geutanyoe. Dan meunyoe na ureuëng inong, bagaih le beukeumbang manusia. Meunyoe le manusia di ateueh bumoe nyoe, nyan akan teujadi keupadatan peunduduk. Watée teujadi keupadatan peunduduk, hana meupat duek, kureueng sandang pangan, sehingga ipoh aneuëk. Lam Al-Qur'an neugambarkan lé Allah, "Wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Apabila dipeugah bak ureuëng jahiliyah, bak ureuëng-ureuëng agam jahiliyah bak masa nyan, aneuëk neuh ka lahé inong. Watée deungoe aneuëk ka lahé tapi roh inong, nyan meusudong muka beungéh, icok aneuëk nyan, yadussuhu fit turab, itanom lam tanoh udeb-udeb ataupun cit ipoh. Dubnan akidah jih nyang ka meunyimpang. Yoi, malée, aéb. Aéb jih apabila lahé aneuëk inong nunggu. Ya, nyang sehingga lé geutanyoe na cit mantong meujahiliyah bacut. Maksud bak geupeugah, "Peue roh aneuëk keuh?" Inong, inong. Sang-sang geutanyoe barô nyoe aneuëk beuagam. Padahai hana meunan. Rumoh nyang na aneuëk dara nyan, nyan siuroe lhée seureutôh goe neuziarah lé malaikat rahmat. Bak rumoh nyang na aneuëk inong. Tapi beureunoh jaga. Inyoe kan aneuëk, kan malaikat rahmat trok. Hah? Hana meuteusöe pih trok. Trok mas nyoe, trok mas jih, trok bang nyoe, trok bang jih, lagée kompling kan macam mas trok dum. Itu ka salah. Syaitan trok rumoh tu. Karena hana trok jaga, jaga aneuëk inong beugöt-göt. Nyan geujak malaikat rahmat. Ya, ureuëng jahiliyah hana lagée nyan. Ipoh aju. Itanom aju udeb-udeb. Sebab malang. Lahé Rasulullah neupeurbaiki ata nyoe bacut-bacut. Kon hanya meunyangkot deungon ureuëng nunggu. Nyang ka tateupeue lé geutanyoe, lôn ulang lom tateupeue. Jameun pih hana kulkas watée nyan. Meunyoe awak jahiliyah awai keusie, unta nyan hana model koh takue, cok aju asoe pha bacut. Nyan boh peungawét. Jroh aju udeb-udeb meunan, cukôp jra binatang nyoe. Kon hanya ureuëng inong nyang jra, ureuëng inong si hana yum bak watée nyan, binatang menderita. Nyang keuh maka neupeugah rahmatan lil alamin. Ngon lahé Rasulullah hana lé proses model, meunyoe hawa keusie, cok boh goh, Tagun laju, nyan peuleueh lom muntah hana. Nyan rahmatan lil alamin. Ya, sebab lam Islam nyoe kon hanya hak asasi manusia. Hak asasi hewan na cit. Hak asasi uteuen na cit. Geutanyoe pih hanjeuet koh uteuen barangkaban. Geutanyoe pih hanjeuet ganggu binatang barangkaban. Maka ngon tabeuet-beuet lam kitab keu na geupeugah keunan. Hareuem toh iék lam pung keureungkong. Geutanyoe tapike peue teuma na le that iék lôn. Hai hana, tapi jih ka tsunami. Peue lom iék beungoh. Meukuboh-kuboh seu-uem, peue tra tsunami laén nanggroe nyoe. Ha, hanjeuet. Hanjeuet toh ék yue bak kayèe muboh. Ya, la hareuem. Nyan bak matan Takrib ka tabeuet nyang hanjeuet. Peue lom reutoh ék kadang yue bak mancang nyoe. Ibeudôh aneuk miet ka jak seubayang suboh, jak piléh bak mancang. Iraba, iraba, sente pih hana, iraba, bai mat, umeng ka masak ka lubah. Ka lubah ipeugah. Iteugon bacut treuk, bai cok umeng ka laén lom agoe. Hanjeuet, hareuem. Trok bak nyoe neuatô lé Rasulullah. Trok bak nyoe neuatô lam agama Islam. Agama Islam nyoe agama nyang kafah, agama nyang cukup sempurna. Geuatô mulai daripada pajoh bu, urusan bu, urusan kubu, trok bak urusan keuleumbu geuatô. Kiban cara nyoe, watèe ka meuhajat keuleumbu, na proses watèe ka meuhajat keuleumbu. Atra tanyoe nyang peureulèe bu ilèe. Watèe ka tiga bu, ka tiga tapajoh bu, nyan idorong keudroe keu keuleumbu. Keuleumbu. Maka kitab lam fikih nyoe keu na ibadat, muamalat, munakahat, jinayat. Keu na rubu', rubu' ibadat, rubu' muamalat, rubu' munakahat, rubu' jinayat. Lam Islam geuatô. Karena ka le tapajoh bu tanyoe, ka rayeuk tu meuhajat keu keuleumbu. Nyang kiban cara beubeutôi nyang meuhajat keuleumbu, geuatô lam agama. Oh dudoe tanyoe ka meumasalah-masalah sehingga na huköm jinayat. Jadi Rasulullah lagèe nyan atô, leungkap geuatô. Ka. Watèe lahé Rasulullah, Rasulullah neumeuteugon bak bumoe. Keumudian neukalon u langèt. Nyoe sinoe na isyarah bahwa agama nyang neuba lé Rasulullah nyoe akan meungakar, akan kokoh. Keumudian neukalon u langèt. Nyoe sinoe mengisyarahkan bahwa agama nyang neuba lé Rasulullah, agama nyoe Islam tinggi. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam tinggi, hana agama nyang leubeh tinggi selain daripada Islam. Tapi lôn peuingat keupada masyarakat gampông Bagok nyoe. Nyoe Bagok na gampông nyoe. Beuhati-hati neuh. Peue nyang beuhati-hati droeneuh. Masa konflik, nyan aneuk inong Aceh nyang murtad hana trok 100 droe, tapi saboh kabupaten na sidroe. Masa konflik. Na nyang meucewek ngon teuntra, na nyang meucewek ngon polisi, ngon Brimob. Pokok jih sinoe jih tamong Islam, isi agam, i mas jojo nyan, mas nono, di aneuk inong tanyoe pih jak sunyok droe keunan, poh 5 jih ka boh budak-budak jak bak pos, nyan peugah beuroleh peukosa, padahai ka jak jok. Jak jok. Ma meusaho asai deuk ngon ureueng cirit, meusapeue han bazir. Nyan watèe nyan hana trok 100 droe tu. Di bawah 100, tapi leubeh 50. Kemudian tsunami. Watèe tsunami nyang beredar isu bahwa watèe nyan 200 droe aneuk Aceh nyang ipeuék kapai induk Amerika Abraham Lincoln. Tak ngon uroe nyoe hana meupat. Lôn pernah luek-luek ngon Abu Kuta nyoe. Neupeugah lé Abu Kuta kon 200 droe, 2000 droe nyoe. Malah seubahagian na nyang ka rayeuk-rayeuk, na nyang ka jeuet keu peundeta, na nyang ka iwoe Aceh. Nyoe warning keu geutanyoe. Nyoe tugaih geutanyoe ureueng dayah. Nyoe tugaih geutanyoe teungku peuseulamat akidah umat. Maka uroe nyoe meunyoe tajak seumeubeuet, meunyoe tajak ceuramah, Kon seudeukah, bèk meukeureuléng sagai keu seudeukah. Item undang geutanyoe jak seumeubeuet, jak laju Teungku daripada itamong gob. Daripada murtad ureueng. Seumeubeuet. Meunyoe na sayang geutanyoe keu agama. Tantangan agama nyoe brat. Na nyang tantangan dari luar, na tantangan dari dalam. Tantangan dari luar, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan dari luar. "Walan tardha ankal yahudu walan nasara." Han seunang até Yahudi dan Nasrani. "Hatta tattabi'a millatahum," sehingga geutanyoe, gata ikut, engkau ikuti agama mereka. Nyan dari luar tu. Adak beurangkaban jeuet tapeugöt. Yahudi dan Nasrani han teungeut iéh, hana nyaman iéh, apabila ureueng Islam nyoe hana geutem ikot jeujak-jeujak agama awaknyan. Oi, peukhém geutanyoe lé kafé. Gèt that akai jih, toleransi jih. Nyan hana peue neujak peugah. Nyoe lôn hana peue neujak peugah, hana keuneuk deungoe teuh. Pakon? Neupeugah lé Imam Syafi'i, "Idza ra'aita uyubal laisa barizahu, fala tazunanna anna laisa yabtasim." Apabila takalon singa ipeuleumah tarieng, bèk tapike lé geutanyoe singa nyan ipeukhém geutanyoe kon. Nyan teuh jak jok bantuan lé kafé. Bèk seunang neudat. Teuma neucok, neucok laju. Neucok, ijok neucok. Lagèe kampanye masa Orde Baru jameun. Jak jok lé awak Golkar. Cok laju. Ijok neucok, neuculok bèk. Ipeukhém neukhém, neutem bèk. Ijok neucok laju bantuan. Tapi nyang até neubeuna. Hana peue na, beuna até teuh. Nyoe pakon uroe nyoe Teungku, hana lé ureueng nyang teujeuet marit amar makruf nahi mungkar. Pakon? Karena ka leupah piep deuet gob dum. Ka leupah piep susu gob dum. Ka meukuboh-kuboh, ka trok ék takot tapiep. Meunteue aneuk peugah, iteubiet ulah lagèe aneuk miet leupah jieb susu mak ai. Hana beurani lé bak peugah. Ya semua, ya semua, ya semua. Nyoe bahaya. Nyang keu bèk beurangkaho. Geutanyoe Teungku ingat, adik-adik nyang santri. Meunyoe that tiga tapiep deuet gob, hana beurani geutanyoe dalam amar makruf nahi mungkar. Meukeureuléng cit keu nyan saja-saja itu. Oh, tapeugah hana mangat, hai bi lé geutanyoe tu. Nyoe brat that tapeugah, iceue sang dayah geutanyoe. Hana kali nyoe. Hana muphom lé droeneuh. Ureueng jameun lam bilék trieng geuéh malém-malém keuramat gohlom. Itanyoe uroe nyoe lam bilék beuton taéh, asrama meu-AC meukipah angén, kon keuramat, kurab mat teuh. Inong imat lé kurab, agam imat lé kurab. Jadi, "Walan tardha ankal yahudu," han seunang até Yahudi dan Nasrani, meunyoe geutanyoe Islam gohlom taikot jeujak agama awaknyan. Nyan ingat saboh. Neumeungon ngon beurangkasoe jeuet. Islam nyoe pih hana geuhalangi geutanyoe untuk meungon ngon kon ureueng Islam. Jeuet. Tapi beuingat, "Al-mar'u ala dini khalilih." Agama sidroe ureueng meurot agama ngon jih. Bèk geutanyoe meungon, jih meungon ngon geutanyoe. Nyan na cara. Gob beu meungon ngon geutanyoe, bèk geutanyoe meungon ngon gob. Meunyoe gob meungon ngon geutanyoe, insya Allah gob nyan akan ikot geutanyoe. Tapi meunyoe brat that talobi lé geutanyoe tameungon ngon gob, nyoe geutanyoe harus ikot gob. Nyan. Dalam hadis nyang laén nyatakan Rasulullah, "Latattabi'anna sunanal ladzina min qablikum, shibran bi shibrin, wa zar'an bi zar'in." Sungguh gata nyoe, hai umat lôn, tattabi'anna, akan taikot, Sunnah-sunnah agama-agama, ajaran-ajaran ureuëng agama Yahudi dan Nasrani. Shibran bi shibrin, sijeungkai demi sijeungkai. Wa zar'an bi zar'in, sihah demi sihah. Hatta lau dakhalu hujra dabbi. Sehingga meunyoe kafé nyoe lé ureuëng-ureuëng gata sigohlom gata nyoe itamong lam pueng meuruwa, la dakhaltumuhu, sungguh gata pun tatamong. Neutanyong lé sahabat, qila man hum ya Rasulullah? Al-Yahudu wan Nasara. Qala faman? Soe Rasulullah nyan? Peue Yahudi, peue Nasrani? Neujaweueb lé Rasulullah, soe cit nyoe kon awaknyan. Maka hana aneh, óh takalon aneuëk-aneuëk geutanyoe uroe nyoe ikot peue nyang ipakée lé kafé, ijih ipakée. Nyoe na gleueng, gleueng kafé. Uroe jih yoh manyak-manyak lôn. Bak nyoe geuikat. Bak keuieng bui, bua, kon bui, bak keuieng bua, lam lita apui. Lam lita apui jameun na ma bua. Cit na lam lita apui. Bak bua nyan, dudoe ka na gleueng lôn bak jaroe awak nyoe. Oh, mé lagée ta bak keuieng bua jameun nyoe. Nyang na pakek-pakek nyan awak bulek. Oh, dudoe bulek-bulek angoh Aceh pih pakek. Bulek, tapi roh bulek angoh keunoe. Takalon awak bulek ngon luweue puntông. Itu ngon luweue puntông cit. Takalon awak bulek, koh ôk, lagée ureuëng pungo, itu lagée nyan cit. Pokok jih, peue nyang ipeubuet lé ureuëng-ureuëng kafé nyoe, itu taikot ata nyoe. Meunyoe awaknyan tamong lam pueng meuruwa, geutanyoe tamong cit keunan. Keuneuk lagée nyan. Igob ijak keunoe, kana nanggroe jih seuuem. Watée seuuem trok 6 buleuen, hai dun, ya main bak geutanyoe. Hah? Ha, isok bajée di geuti-geuti. Geuti putéh got. Beudôh aneuëk geutanyoe bulek, bulek, bulek angoh. Ngon luweue puntông cit, bajée di geuti cit. Geuti ka lagée pliek, lagée nyan cit peuleumah bak gob. Nyoe tantangan. Jadi ka neupeuingat lé Rasulullah, meunyoe awaknyan tamong lam pueng meuruwa, geutanyoe pih tamong. Maka untuk membentengi ata nyoe, peureulée ileumé peungeutahuan, peureulée agama nyang kokoh, peureulée akhlak. Akhlak. Maka, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja neubangkét lôn lé Allah untuk memperbaiki akhlak yang mulia. Hana adab. Meunyoe ureuëng hana adab, "Man la adaba fahuwa dabbah." Soe nyang hana adab, nyan adalah keuleudée ureuëng. Keuleudée. Ya, jadi peureulée beuna adab. Maka bék yo ureuëng. Inoe na yo ureuëng keu revolusi akhlak. Sebab nyang cetuskan revolusi akhlak nyoe Habib Rizieq. Jadi yo, hana yo, pakon yo keu revolusi akhlak. Peureulée akhlak. Meunyoe hana akhlak, hanco neugara. Nyoe na pernyataan nungku. Tapi kon hadis. Hah? Pernyataan dari sidroe tokoh Islam di Mesir. Geupeugah lé gobnyan, "Al-akhlaqu ruhul ummah. Fa iza sahatir ruh, asyatil ummah qawiyah azizah marhubal janib." Akhlak nyoe adalah roh nyawöng saboh-saboh umat ataupun nyawöng saboh-saboh bansa. Fa iza sahatir ruh, apabila roh nyoe gét, maka umat nyoe akan hidup kuat, disegani dan ditakuti lé gob. Meunyoe saboh-saboh nanggroe, anak negeri, ureuëng lam nanggroe nyan meuakhlak, akhlak nyang mulia, akhlak nyang gét, maka nanggroe nyan, ureuëng nyan akan kuat, disayangi lé gob dan disegani, ditakuti lé gob. Wa iza fasadatir ruh, apabila roh hana gét, apabila akhlak hana gét, nyan tahawatil ummah, wa kharrat qawwaha." Runtuh umat nyoe, rusak umat nyoe, dan runtuh keukuatan. Hana lé keukuatan, runtuh keukuatan. Kon inan mantong. "Wa asbahat matma'an lit-tami'in wa hadfan lil a'da." Bansa nyoe akan runtuh, keukuatan jih meuleumah, dan meunjadi dambaan bagi ureuëng-ureuëng nyang tamak. "Wa hadfan lil a'da," akan meunjadi target bagi musoh. Saboh-saboh musoh ingin dipeuhanco saboh-saboh neugara nyoe. Nyan kiban cara? Imita cara ilée peureuloh akhlak. Nyang peurtama, akhlak aneuëk-aneuëk muda. Nyang mantong SMP, nyang mantong SMA, nyoe peureuloh akhlak teungku. Nyan meunyoe ka nyan, meunyoe ineuk peureuloh nanggroe, generasi muda jih. Neuingat teungku, cerita ureuëng peugah di daerah Jogja, sekitar thon 70-an, di Jawa Tengah. Awak aneuëk SMP, aneuëk SMA ka keunong ganja dum. Meunyoe inoe sabu lah. Dari SMP jih ka keunong sabu. Rayeuk, rayeuk, rayeuk sampai SMA lagée nyan, sampai ka tamat sikula, jih ulée hana paih lé. Ka meukawen. Lam meukawen ulée teutap hana paih. Pakon hana paih, ulée ka keunong narkoba. Beudôh éh poh 10. Lé awak Kristen nyoe, uroe Minggu jak bak gereja. Hana yue tamong ureuëng lam Kristen. Hana yue tamong. Sira jak ipeuduek seumbako bak pintoe rumoh. Eh? Membagi kasih. Eh? Tuhan Yesus. Ipeuduek, ipeuduek. Treb bak treb teungku. Bai beudôh éh, oh, meukanan, uroe Minggu kana raseuki. Hana jak jak. Lama keulamaan, pram-prum ureuëng tamong lam Kristen. Nyoe nyang peugah bak lôn cerita, watée lheueh tsunami cerita. Na ngon lôn keubeutulan jih tugaih bak rumoh sikula Sukma ata Surya Paloh. Cerita kiban cara peumurtadan sekitar thon 70-an di Jawa Tengah. Nyoe akan berulang. Nyang ireuloh akhlak ilée, ireuloh moral, ka keunong narkoba hana lé akhlak. Watée hana lé akhlak, nyoe jeuet keu target teungku. Meunyoe ureuëng nang Indonesia nyoe ineuk peuhanco lé musoh luwa, target jih peue? Ipeureuloh akhlak anak bangsa. Meunyoe Aceh nyoe itarget lé gob, ineuk jajah lé gob, ineuk kuasai lé gob, aneuëk muda Aceh nyoe dipeureuloh akhlak. Hadfan lil a'da. Karena akhlak hana lé, maka jih menjadi target gob. "Innamal umamu akhlaqu ma baqiyat. Fa in hum zahabat, akhlaquhum zahabu." Kemuliaan satu bangsa sangat tergantung kepada akhlaknya. Seandainya mereka tidak berakhlak, maka kemuliaannya pun akan hilang. Gét hebat saboh-saboh nanggroe, jaya saboh-saboh nanggroe, tergantung kiban akhlak. Meunyoe akhlak hana lé, nanggroe nyan akan hanco. Nyoe kheueh, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Maka, lé geutanyoe deungon momen tapeugét maulid, tarayakan maulid, mari sidang hadirin nyang dirahmati Allah, tajaga akhlak-akhlak aneuëk teuh. Tajaga akhlak-akhlak generasi muda Aceh, supaya bék reuloh, bék hanco. Meunyoe reuloh akhlak generasi muda Aceh, reuloh Aceh. Maka bék khawatir droeneuh apabila na ajakan terhadap revolusi akhlak, memperbaiki akhlak arti jih. Ya, sebab nyoe hana akhlak lagée lôn peugah bunoe. Ya, "Man la adaba fahuwa dabbah." Meunyoe hana adab, keuleudée ureuëng. Mak pakon jeuet keu yo? Jadi syaitan mantong nyang yo nyoe. Ureuëng nyang hana ingin memperbaiki akhlak, berarti syaitan. Dan hadirin yang dirahmati Allah, Iblih nyoe hana seulalu imo. Imo Iblih, iklik Iblih malam uroe raya haji, malam uroe raya puasa. Iklik Iblih lom malam lahé Rasulullah. Pakon? Karena Rasulullah nyoe bu'istu liutammima makarimal akhlak, neupeurbaiki akhlak. Ya that Iblih. Jadi, kesimpulan jih, hanya manusia-manusia yang berjiwa iblis yang tidak senang dengan upaya-upaya memperbaiki akhlak anak bangsa. Nyoe sagai. Ilôn hana niet sapeue-sapeue lôn peugah nyoe. Hana tujuan bela nyoe, bela jih. Bela Habib nyoe, bela Habib jih. Meunyoe nyang beutôi mandum payah tabela, apalagi Habib nyang peugah. Oh, ingin pu tujuan revolusi akhlak, tujuan peuseulamat bangsa. Sebab apabila ka reuloh akhlak, reuloh bangsa. Nyan sidang jamaah hadirin yang dirahmati Allah. Lheueh lahé Rasulullah, neupeumom, neubi susu labak. Susu labak, nyan lé ureueng inong wajéb geubi susu labak keu aneuk. Nyan barô geucok, geujak peutawaf, geujak peulingka Ka'bah. Neuboh nan Muhammad lé Abdul Muttalib. Sigohlom na lahé Nabi Muhammad Rasulullah, hana nan ureueng Arab nyang nan Muhammad. Nyang laén na nan. Tapi nan Muhammad hana. Nyan peukara roh geuboh lé Abdul Muttalib nan cucoe geuh nyan Muhammad, neuilham lé Allah. Ya, pakon neuboh? Geuharab lé Abdul Muttalib cucoe gobnyan akan dipuji lé gob singoh. "Wasammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah." Keunan lam Barzanji, ya. Tujuan pu? Beu ipujoe lé gob. Karena Muhammad nyoe isim maf'ul. Hammada, Muhammadun, yang dipujikan. Maka, antai taboh nan aneuk, geutanyoe na beumeukeureuléng. Beumeukeureuléng, pakon neuboh nan aneuk nyoe? Oh, keunoe tujuan lôn. Ya, nyoe pakon neuboh nan aneuk droeneuh Muhammad Al-Fatih? Oh, Muhammad Al-Fatih nyoe peunakluk Turki, Konstantinopel. Boh nan Muhammad Al-Fatih, tacok tapaôi. Pakon neuboh nan aneuk droeneuh Salahuddin Al-Ayyubi? Ya, tacok tapaôi. Salahuddin Al-Ayyubi nyoe peunakluk Baitul Muqaddis. Ya, jadi, lé geutanyoe nyang ka berkeluarga nyoe beumuphom. Haqqul walidi 'alal waladi ayyuhsina ismahu wa adabahu. Hak kewajiban sidroe bapak terhadap aneuk, nyang peutama, ayyuhsina ismahu, boh nan aneuk nyang gét. Lagée Abdul Muttalib neuboh nan cucoe neuh Muhammad. Lé geutanyoe taboh nan aneuk beugét-gét cit. Bék meuka taboh aju. Ah, nyan watée taboh nan tahôi beutrok. Lé geutanyoe Aceh lé taboh nan gét, watée tahôi hana gét. Zakaria watée tahôi si Jek. Jek. Ibrahim watée tahôi Bram. Nyoe nyang reuloh geutanyoe Aceh. Ureueng inong soe nan nyang gét? Aisyah, Ruqayyah, Rabi'ah. Na inong nan ureueng inong Rabi'ah? Hana lé barang nunggu. Rabi'ah, ureueng agam Syama'un. Na ureueng agam Syama'un? Syama'un nyan ureueng nyang muprang, Syama'un Ghazi kan? Geumuprang nyan luar biasa geupoh kafé. Eh? Nyang dudoe kan diikat bak rumoh, kan, nyang geulawan ngon rumoh-rumoh rubah. Nyang geupeutrön "Inna anzalnahu fi lailatul qadr". Nyang cerita kisah Syama'un Ghazi. Tapi hana lé sinan lagée nyan. Boh nan beugét-gét, antara hai beutrok. Muhammad bék Amat tahôi. Muhammad. Ha, Syama'un. Ha? Hamzah, Ali, gét-gét nyan. Harun. Ya inong lagée nyan cit. Boh nan Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah nyoe profil wanita salihah. Sebab ureueng inong ka mandum saleh nunggu, walaupun nan salihah, saleh ka lam teuntèe. Nyan, tamita ureueng inong saleh geupeugah, lagèe tamita ap putéh sayueng. Meuseuke that tarumpok. Meunyoe kheun ureueng tuha, meuseuke tarumpok, boh maken tupèe kab, boh kuyuen tupèe yue. Nan eu ron boh kuyuen ikab lé tupèe? Hana. Meunyoe na berarti nyan tupèe mumang. Nyan tupèe golom hana DNA tupèe jih hana sép. Tamita ureueng inong nyang saleh lagèe nyan cit. Lagèe tamita ap putéh sayueng. Teuma tanyoe ka hana saleh akai, beusaleh nan. Bèk tanyoe aneuk geutanyoe sapeue hana wajah nyang gèt. Nan pih hana gèt. Akai pih hana gèt. Rupa pih hana gèt. Ami deh ka rupa hana meuhi jih. Heh? Antai ke meugai kli. Heh? Aneuk tanyoe. Akai pih meutré-tré paléh. Peue mazhab paléh? Ta-eu lam mazhab Syafi'i pih akai jih paléh. Ta-eu lam Hanafi pih paléh. Ta-eu lam Maliki pih paléh. Ta-eu lam Hambali pih hana beutôi. Kheun ureueng tuha, peue mazhab paléh? Ka hana gèt akai, ka hana gèt nan, rupa pih hana gèt, akai pih hana gèt, amlé beugèt meunan. Teuma syukur, nan pih lagak, ureueng pih meukeunong, akai pih cukôp gèt. Nyan ka 12 paih kan paih. Ha, ka han 12 paih, amlé beuet paih mantong. Maka nan ureueng Aceh bèk neuikot-ikot gob. Dan bèk cit neuikot nan ureueng Aceh nyang lagèe nan jameun. Sikhop, kana? Kana geuboh nan ureueng nyang jameun, ureueng inong biasa. Sikhop, keupeue? Peue alasan boh sikhop nyan? Ha? Bèk cit. Soe nan tiak ron, ha? Si Buleuen. Lé paki geuboh, geuboh nan Buleuen. Geuboh Buleuen mah. Ha, tapi nyang keu Buleuen mungken hana masalah cit. Sebab bahasa Arab na cit Kamariah kah? Ha, Kamariah kah? Nan ureueng mang geupeu-Aceh laju Buleuen. Pokok jih boh nan nyang gèt. Ayyuhsina ismahu, boh nan aneuk nyang gèt. Ya, wa adabahu, kembali. Peurunoe adab keu aneuk. Hai nyak nyoe gurèe keuh. Ngon gurèe bèk meupaké. Leubeh-leubeh gurèe bak TK, gurèe bak SD. Nyoe gurèe bak TK cukôp brat, ék-ék geurah lé ibu jameun. Nyoe ilôn hana lôn jak TK. Nyoe tak lôn sang gohlom maju TK. Aneuk-aneuk ureueng kaya sagai jak TK. Meunyoe inoe ka meunyoe hana tajok TK nyang ka hanjeuet ka payah tamong SD ka. TK nyoe brat that. Guru SD leubeh brat cit. Lé geutanyoe watèe ka jeuet keu profesor, bèk tuwoe keu guru nyang SD. Nyang peumat jaroe geutanyoe teumuléh jameun guru SD. Nyang peurunoe 5 kali 5, ha? 25 guru SD. 2 tambah 2, 4. Pane na bak fakultas. Meunan cit keu gurèe nyang peurunoe beuet. Bèk watèe nyoe ka tabeuet mahli, ka tuwoe teuh keu gurèe nyang peurunoe nyoe aléh meucadu bak nun teubaréh an, nun teubaréh na. Ha? Jeuet takheun al-miyahul lati yajuzu tathiru biha sab'u miyahin. Kon gara-gara aléh ba ta sa nyan. Bèk lé geutanyoe hana deuh buet creueh. Hana deuh buet langai nyang deuh buet creueh. Nyan hana adab. Jadi etika geutanyoe ngon gurèe kiban, etika geutanyoe ngon ureueng chik kiban, etika geutanyoe ngon abang teuh kiban, adab, etika nyang keu adab, adab geutanyoe ngon adék kiban, adab geutanyoe teuhadab peumimpin kiban, adab peumimpin teuhadab rakyat kiban. Mandum geuatô lam agama. Adab linto keupada peurumoh kiban, adab istri keupada suami kiban. Leungkap. Jadi, lagèe lôn peugah bunoe, mulai urusan pajoh bu, urusan keulumbu, sampai urusan tamong kubu. Nyoe pakon meunoe carut-marut neugri, kareuna hana adab. Rakyat hana adab keu peumimpin, duek Gadoh upat peumimpin rata sagoe, peumimpin hana adab keu rakyat, rakyat busong lapar, peumimpin troe, nyoe masalah mandum. Mandum pun masalah, meumasalah. Ya. Nyang keudua berarti wa adabahu, bi adab keu aneuk. Hai nyak, nyoe mak keuh. Ngon mak, mak desya bèk lagèe ngon ngon. Com teuôt mak. Nyoe mak desya ngon mak, lagèe meudesya ngon ngon. Imeudaat i salam ngon yah, lagèe ngon ngon. Hana meunan. Nyoe yah syik keuh. Nyoe mak syik keuh. Nyoe yah tuan keuh. Nyoe mak tuan. Nyan leungkap. Wa ayyuzawwijahu in adraka. Tugaih bapak teuhadap aneuk lom, keuwajiban sidroe bapak teuhadap aneuk geupeukawen aneuk apabila ka trok masa peukawen. Nyan hai mak, aneuk ka neujok beuet lam dayah. Ka 8 thon ibeuet. Aneuk neuh ka neuyue kuliah. Ka jeuet keu bidan jih. Ka jeuet keu ibu guru jih. Ka trok masa peukawen, peukawen. Bèk teuntèe na ureueng nyang lakèe aneuk dara geutanyoe. Tatanyong peubuet jih. Bukai gata talakèe meukawen ngon ulôn, peubuet gata teuma. Nyan ureueng bangai nyang tanyong-tanyong peubuet nyan. Hana geuteupeue peubuet. Nyan lapan aneuk. Gatanyong bak meulintèe geupeubuet teuntèe saja, nyang droe peubuet, peubuet lé meulintèe nyoe. Hana urusan nyan. Nyang peunteng meulintèe geutanyoe, peue meulintèe agam, peue meulintèe inong, imita tahaleue. Teuma meunyoe aneuk geutanyoe aneuk inong, ilakèe meukawen lé ureueng agam, tapeugah, "Hai nyak, ka tacok talakèe meukawen ngon aneuk lôn. Nyoe lôn peugah bak gata. Di kamoe ureueng gasien. Tapi beuthat meunan-meunan, nyang lôn bi keu aneuk lôn ata haleue nyak. Kon ata hareuem. Bèk sampoe 'oh meukawen ngon gata, aneuk lôn jeuet keu peurumoh gata, tapuwoe tabi ata hareuem." Nyan. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Di kamoe memang gasien. Menderita cit ka jeuet keu kehidupan sehari-hari. Teutapi bèk gara-gara tacok aneuk lôn, tabi ata hareuem. Nyan peugah. Nyan jeuet tapeugah. Gata nyoe beujeuet keu imum lam rumoh tangga. Peugah. Nyan. Ata nyoe banmandum hadirin rahmati Allah, butuh kepada ilmu. Sebab meunyoe hana ileumèe, mandum rusak. Geutanyoe ureueng agam, droe hana ileumèe. Ureueng inong hana ileumèe. Salah-salah. Tabloe eungkôt ngon péng haleue. Makanan nyan makanan haleue. Tapi cara proses jih hana beutôi sehingga pajoh hareuem. Toh contoh. Eungkôt muloh. Haleue eungkôt muloh nyan. Kareuna lé ureueng inong geutanyoe hana muphom cara peusuci eungkôt, tabloe lé geutanyoe ngon péng haleue, watèe tapajoh ka rhot keu hareuem. Pakon? Kareuna hana suci dari darah. Nyoe soe tanggong jaweueb? Nyoe tanggong jaweueb geutanyoe ureueng agam. Sebab beugitu lé geutanyoe tameukawen ngon sidroe ureueng inong, nyang barokon keunong ateueh pundak ureueng si agam, nyoe keumbali ateueh geutanyoe uroe nyoe. Jadi, beuhati-hati, bèk sampoe lé geutanyoe Tabloe ngon péng haleue, jeuneh makanan nyang tabloe nyan haleue, tapi kareuna hana beutôi cara proses, óh tapajoh hareuem. Nyang muphom, nyang keuh bèk sampai geutanyoe mandua leuen, leuen lampu. Beusoe seulôi guda. Inong klo lakoe buta. Ganteuk. Ha? Beusoe seulôi guda. Peurumoh klo linto buta. Bèk meunan, karoe teuteupet, geutanyoe hana lampu, mita dara barô nyang na lampu. Lé dara barô meunan cit. Karoe hana lampu keu agama, mita linto nyang na lampu. Alhamdulillah, mi mandua na lampu. Meunyoe mandua na lampu göt. Keuharmonisan dalam rumoh tangga nyoe kon hantom peureunah karu, kon inan mantong. Nah, nyoe hana karu harmoni that ka nyan, pane karu santeue lumbôi. Nyang agam syaitan, nyang inong syaitanah. Hah? Hai meunoe santeue lumbôi, nyang agam pih han jeuet puasa jih. Ateueh nama ka itamong buleuen Ramadhan cit ka usus. Sebab usus dari pruet, dari apui nuraka sang geupeugah usus. Nyoe buleuen Mulod hana jih, hana lambung, asam lambung. Bereh aju lambung-lambung lumbu. Ateueh nama ka itamong Ramadhan, cit ka sakét pruet. Meulaén jih. Nyang agam hana puasa. Nyang inong hana puasa, hana karu. Nyang jeuet keu karu peurumoh puasa, linto hana. Linto mantong geupeulikak. Ikah ka wajéb khadam lôn. Wajéb tagun bu keu lôn. Soe peugah ureuëng agam, ureuëng inong wajéb tagun bu keu ureuëng agam? Hana nyan. Nyan ureuëng inong bagok. Mungken ka lheueh geupeubeuet lé aba bunoe. Hah? Hana wajéb ureuëng inong tagun bu, bu lakoe. Nyan hai abang-abang. Hana wajéb peurumoh geutanyoe tagun bu keu geutanyoe. Kiban cara tagun keudroe teuh. Hana wajéb peurumoh geutanyoe rhah bajée geutanyoe, apalagi luweue kolor geutanyoe. Hana. Nyan. Gampông, ha? Bèk pakon ka meukawen kah, hai kurah bajée lé. Hah? Tayue balek u dayah hana balek-balek, ya inong pih lagée nyan pih, ya agam pih lagée nyan, nyang beumuphom geutanyoe. Hai hana ka balek lom. Hah? Ka éh keudroe. Ka pajoh bu lé. Bu pih hana ipajoh. Oh, geutanyoe lé yah hai, igom roe, itôb roe ngon supri. Taci jak hai, taci tanyong di gata, kadang pun na masalah, kadang cit sakét igoe. Hanya kayak pajoh bu ka. Ijaweueb lé aneuk, "Hai mak, ilôn deuk kon keu bu, grah kon keu ié." Nyan beumuphom. Antai peugah deuk kon keu bu, grah kon keu ié, oh, wen, wen. Nah, beumuphom. Bèk tatanyong nyoe peue lé deuk kon keu bu kah, grah kon keu ié. Berarti peureulèe meukawen. Antai ka peureulèe meukawen, mita dara barô. Meunyoe nyang agam. Hah? Mita linto barô meunyoe nyang inong. Lagèe lôn peugah bunoe. Kriteria meulintèe geutanyoe beujeuet keu imum dalam rumoh tangga. Masalah péng, masalah kaya, insya Allah meunyoe göt bintang, bereh. Istikharah aju. Istikharah lé nyang gohlom kawin. Nyoe teupeugah babah nyoe beutôi lé. Istikharah, neueu ju lam kitab Yasin Majmu' Syarif. Kiban cara istikharah. Deuh rahasia. Niat tanyong bak Abu Paya Basi tu. Hah? Bèk neupeugah lumpoe neubawa beulah buntut. Nyan laén lom jih tu. Ban lheueh neuseumayang istikharah neulumpoe droeneuh. Neujak sang-sang lam glé neujak. Ban neukueh mon, iteubiet mata ie. Oh, nyan kaya, nyan jeuet lanjut laju. Hah? Nyan, berarti nyan kaya geutanyoe. Ateueh pucak glé teubiet ie. Nyan bereh. Ha, ban istikharah deuh. Sang-sang tungoe apui ubé raya. Ban neujak ka meuhalang ngon tungoe apui. Oh, nyan bèk that neukarat. Bèk that neukarat, nyan ancô rumoh tangga, maka istikharah. Bèk meunyoe teungoh galak meucewek, nyan lah sapeue pih dumpeue paih. Kalau cinta sudah melekat, tai geligi rasanya coklat. Nyan laén peue lom aneuk miet teungoh rayeuk cinta monyet. Hana geutanyoe, teutap ngon peundekatan istikharah. Göt talanjut. Hana göt bèk talanjut. Nyan. Ka? Ka muphom ilèe? Nyan ban cara jih. Nyan ban cara. Ka, Rasulullah geuboh nan deungon Muhammad karena tujuan supaya neukeuheundaki lé Abdul Muthalib cucoe nyoe beudipujoe-pujoe lé gob. Memang terpuji sehingga digelar Al-Amin. Lheueh lahé Rasulullah, bunoe lôn peugah neubi susu laba. Susu laba, susu nyang wajéb geubi lé sidroe mak keupada aneuk. Dosa meunyoe han geubi ata nyan. Adapun peususu sehingga 2 thon, nyan hana wajéb huköm. Hana wajéb. Bèk tajak paksa lé geutanyoe. Peue lom keu geutanyoe, nyan bèk sampai meurupah antara bayi ngon yah bayi, bèk. Hana wajéb. Jeuet lé ureueng inong geutanyoe geulakèe ongkoh bak geutanyoe. Lôn peususu aneuk droen sampai 2 thon, sibuleuen 2 juta teungoh. Payah jok. Payah jok. Lé geutanyoe lé hana muphom. Beungèh keu peurumoh teuh gara-gara peurumoh hanjeuet magun. Beungèh keu peurumoh teuh gara-gara peurumoh geutanyoe hana jeuet irah bajèe, hanjeuet imeugosok. Nyoe salah banmandum. Bèk karu-karu nunggu. Ka hana jeuet imagun ka keuh. Ha, peue karu teuma. Péng beuleu nyoe, baju bu bak warong nyoe. Ha, kiban tapeugah teuma. Rot tameukawen ngon aneuk abu rayeuk that. Ha, aneuk teungku-teungku rayeuk that pih hana jeuet magun ladôm. Rot tameukawen geutanyoe, geutanyoe sikula tamat SD. Rot tameukawen geutanyoe ngon aneuk bupati. Meusalah tapakèk dasi. Geutanyoe siat biasa reungkeut tapakèk. Ha? Nyang keujeuet geutanyoe pih talôh-lôh droe dan tameukawen. Geupeugah lé ureueng tuha nyang hana patôt bèk tapeupatot. Bak gaki eunteuk bèk taboh geunta. Nyang hana layak bèk tapeulayak. Bak gaki supak bèk taboh gaca. Bèk. Talôh droe teuh, cocok. Ya, sikula ijazah itu tamat SD, kiban itu beujeuet keu jenderal bintang peuet tamong teuntara. Na balok dan gulam-gulam bak bahô ka jeuet meurot tamat SD. Bèk sampai pungo itu beujeuet keu jenderal lôn. Hana jenderal, hana si panglima geutanyoe. Ya Aceh nyoe beurangkaban kon panglima, pang lapan pih na lhèe leubeh le ganyang ngon gob. Nyan hai tapike tanyoe. Hah? Nyang paleng le panglima ya Aceh. Susah gob tajak. Panglima laôt na. Panglima uteuen pih na. Peue panglima lom. Panglima sagoe pih na. Peue panglima lom. Padub boh panglima? Panglima tibang pih le, nyang pih nyan le. Eh? Le that-that, sabab nyoe hanjeuet kureueng. Beupanglima. Ha, ladôm pang lapan, bah le ganyang lhèe meutamah ganyang ngon gob. Nyan ka. Lheueh neubi susu laba lé Aminah, neucok Rasulullah neuba bak Halimatus Sa'diyah. Pakon? Karena anggapan ureueng Arab, ureueng Meukah, aneuk meunyoe udeb lam kota hana gèt. Pencemaran udara macam-macam, lingkungan kota hana gèt. Nyang keujeuet geuajok lam peulosok, lam gampông. Mental-mental kong. Sidroe trok deungoe iri. Eh? Meuseumangat ureueng. Ata nyang carông-carông ureueng biasa binéh laôt. Ya, pakon keu seugar pajoh. Mental pih kong, iteunak lé gob pih hana sapeue, pih iteunak gob lé jih pih hana masalah. Eh? Nyoe masalah ata nyan nyang qiraah 10. Eh, geutanyoe rot binéh laôt nyoe teumeunak nyang kon qiraah 10. Eh, kon qiraah 7, 10 qiraah. Ha, dan leumboi that i donya nyoe meunyoe teumeunak cit basa Aceh. Eh, basa gob hana le-le, nyoe cukôp brat. Eh, hanseb daweuen teuh tatuléh. Geujok bak Halimatus Sa'diyah. Trok bak Halimatus Sa'diyah, teungoh neumaén-maén Rasulullah, Geupangkai lé sidroe malaikat, ureuëng bajée putéh geuplah dada. Nyang sinan kan penyucian, geupeusuci, suci até. Ha. Umu hanya 4 thon. 4 thon sajan Halimatus Sa'diyah Rasulullah geucok, geupuwoe bak umi geuh, bak mak, bak Siti Aminah. Pakon? Karena kekhawatiran. Ya geuh, bék masalah. Hana treb ngon mak geuh. 2 thon. Bak saboh uroe lé Aminah neuajak Muhammad jak ziarah kuburan ureuëng chik geuh nyan. Lam peurjalanan woe di Abwa, Aminah wafeuet, sehingga Nabi Muhammad neucok lé Suwaibah Aslamiyah. Umu 6 thon meuninggai mak, umu 2 buleuen dalam kandungan meuninggai ayah. Ayah Nabi meuninggai watée Nabi Muhammad gohlom jeuet keu rasul. Gohlom jeuet keu nabi. Ureuëng nyang gohlom, zameun nyang hana nabi, hana rasul, nyang geupeunan zameun fatrah. Nyan hana huköm. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Hana kamoe azeueb saboh-saboh kawöm sehingga kamoe kirém rasul. Ayat nyoe menyatakan bahwa ayah Nabi, mak Nabi maté di ateueh iman. Kon lagée tudohan Wahabi. Nyang lé Wahabi nyoe ipeugah mak Nabi, yah Nabi kafé, asoe nuraka. Hana. Sabab kok kosong rasul. Leubeh 500 thon leubeh antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. 500 thon leubeh. Kosong, hana. Maka bék jak peugah-peugah, Teungku. Salah saboh akidah, keuyakinan Wahabi nyang menyimpang dengan Ahlu Sunnah wal Jamaah, menyimpang dengan Al-Quran dan hadis, yaitu mengkafirkan ayahanda dan ibunda Nabi. Nyang keujeuet ilôn hana cocok ngon awak nyoe. Meunyoe Wahabi dipeukafé mak Nabi dan yah Nabi, di Syiah laén lom. Syiah nyoe ipeukafé yah tuan Nabi, yaitu Saidina Abu Bakar. Dipeukafé Utsman. Utsman meulintée Rasulullah. Dua droe peurumoh Utsman aneuëk Rasulullah. Syiah nyoe dipeukafé Umar bin Khattab. Nyang dianggap beutôi lé Syiah Saidina Ali. Maka ureuëng nyang menganggap, nyang memusuhi Saidina Ali jeuet keu kafé, nyang benci keu Saidina Ali pih jeuet keu kafé, jeuet keu binasa. Neupeugah lé Saidina Ali, "Halaka bi isnani." Binasa ngon lôn nyoe dua droe keulompok. Dua droe jeuet keu binasa. Muhibbun mufritun, ureuëng nyang cinta keu lôn nyang beuleubi-leubihan, yaitu lagée Syiah, wa mubghidun mufritun, ureuëng nyang beungéh keu lôn nyang beuleubi-leubihan, awak Khawarij. Khawarij. Syiah nyoe geukheun Rafidah. Awak Syiah nyoe menganggap bahwa Saidina Abu Bakar nyoe merampas kekuasaan. Sehingga awak nyoe dianggap Abu Bakar nyoe kafé, Umar nyoe kafé, Ali nyoe kafé, Ali nyang kon. Malah na keulompok Syiah nyang keulewatan mengagung-agungkan Saidina Ali, sehingga ipeugah Ali nyoe Allah. "Ya Ali, antallah." Saidina Ali teungoh baca khutbah bak saboh uroe lam meuseujid, ibeudôh sidroe ureuëng itanyong, "Ya Ali, antallah, hai Ali, droeneuh Allah." Nyoe cinta nyang beuleubi-leubihan. Sayang keu Saidina Ali leubeh meulewat, Sehingga nyang anggap Saidina Ali nyoe Tuhan. Na keulompok nyang beungéh, Ibnu Muljam. Ibnu Muljam nyoe keuh nyang top Saidina Ali teungoh neuseumbahyang suboh. Beungéh beuleubeh-lebihan. Geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah hana lagée nyan. Mandum sahabat Rasulullah beutôi. Cuman Ali na keulebihan, karena Ali nyoe meurupakan ahlul Bani Hasyim, keuluwarga Rasulullah, seupupu Rasulullah. Maka itu bék dong teungoh. Ali beutôi, Abu Bakar beutôi, Umar beutôi, Utsman beutôi. Nyan, bék salah. Nyan beupaih akidah teuntang nyan. Sebab akidah Syiah lom nyang meunyimpang jeuet kawin mut'ah. Nah, kawin mut'ah kiban, kawin kontrak. Kawin kontrak kiban, hai tameukawen ju dua teuh 3 buleuen. Kawen dua teuh meulimong goe meujimak. Jeuet. Memang ka paih that, ya, bak ureuëng teungoh rayeuk. Ureuëng teungoh rayeuk, teungoh kuliah, teungoh jak SMA, nyan paih that meunyoe jeuet kawin kontrak. Nyan paih meunyoe ureuëng ateueh aneuëk gob. Meuseu aneuëk geutanyoe, aneuëk inong geutanyoe kontrak lé gob, paih, nyan ka hana paih teuma. Ya, nyan awak Syiah na ngon lôn beuet di Fatani. Dudoe gobnyan geujak maén-maén jamaah tabligh. Eh? Jamaah tabligh. Geujak trok u Pakistan, u India geujak. Jadi, tanyoe bak 10 Asyura, tanyoe tapuasa uroe. Uroe. Awaknyan malam 10 Asyura nyan na nikah mut'ah masal. Iba bak lapangan, bak teumpat nyang seupôt, siblah ureuëng inong, siblah ureuëng agam. Eunteuk iyue prieb. Bak jaroe aneuk inong nyan, bak jaroe aneuk agam na cien. Nyan sira jak nyan pasoe ju cien lam jaroe ureueng inong, nyan jeuet jimak aju. Meujimak aju. Sidroe aneuk agam, cien cit, ipusok lam jaroe. Singoh bai eu ka lam jaroe mak jih. Beuklam jih inikah mut'ah, imeujimak jih ngon mak jih. Ngon gara-gara nyan iteubiet lam Syiah. Meunyoe neujak tanyong bak Syiah, hana ipeugah nyan, taqiyah. Taqiyah. Teutap han ipeugah lagèe nyan. Tapi na ngon lôn awai ka almarhum, bèk lôn peugah nan. Hah? Said. Di daerah Bireuen. Mungkin, tapi hana rôh haba sang jak. Watèe lôn keutua Taliban Aceh watèe nyan. Kirém awak u Medan na seminar ipeugah lé awak Syiah. Ka that ulèe awak nyoe. Dudoe geupakat jak lôn, bèk lôn jak lôn. Bah ureueng nyoe mantong. Geudesak, han lôn pakat jak droen beutrok keudeh u Iran. Udah lôn tanyong peujeuet lé galak that droen keu Syiah. Geupeugah teuk na nikah mut'ah. Nikah mut'ah nyan keu kawin kontrak. Kawin kontrak, lôn kawin ngon droeneuh seulama 3 buleuen. 3 buleuen seuleusai. Nyoe salah saboh penyimpangan Syiah. Jadi, meunyoe dalam antara Wahabi ngon Syiah kiban na keumiripan. Awak Syiah lom meunganggap Allah Taala sewaktu-waktu geutreun. Geutreun u bumoe. Meusigoe ngon awan treun. Na awan nyan ikheun awan uluhiyah, awan Tuhan. Awan nyan tamong lam tuboh ureueng. Hah? Tamong lam tuboh ureueng. Óh lheueh ureueng nyan geulaksanakan tugas-tugas keutuhanan, tugas Tuhan, ék lam langét. Na masa-masa Allah Taala nyang meunurot Syiah lam kitab Tuhfatur Raghibin geupeugah, tamong lam tuboh imam-imam. Awak Syiah keu na imam ah. Ha, tamong lam tuboh untuk ba agama nyang beutôi. Watèe lam tuboh imam nyan ka geutamong Tuhan, nyan beurangkapeue peubuet hana masalah lé. Adak éh-éh ngon nyan pih hana masalah, buet Tuhan. Awak Wahabi na jipeugah, seupeureulèe malam Tuhan geutreun u bumoe. Geuteurimong. Maka Syiah ngon Wahabi nyoe saban lagée ék unta, ék leumo. Sikrek ék leumo, saboh tumpôk ék leumo meubagi dua. Siblah jeuet keu Syiah, siblah jeuet keu Wahabi. Nyan ata nyoe mamandum Teungku, jauh sigohlom keujadian nyan ka na neugambarkan lé Rasulullah. Lé Rasulullah bak saboh uroe neudong bak tanoh neugaréh. Siap neugaréh. Neugaréh lagée nyoe, neugaréh u uneuen. Lheueh neugaréh nyan neukheun lé Rasulullah. Neukheun ayat Quran, "Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Nyoe jalan lôn nyang lurus. Ikot lé gata jalan lôn. Bék taikot jalan-jalan syaitan, gata akan meucre-bre. Ka na lam Quran. Neupeugah lé Abdullah bin Abbas, Iblih meunyelam dalam laôt 40 uroe 40 malam. Sehingga trok bak dasar laôt nyang keutujoh. Sehingga ateueh idhin Allah, lé Iblih nyoe ditamong dalam nuraka Hawiyah. Trok dalam nuraka Hawiyah nyan, dikalon lé Iblih tanda-tanda ahli bid'ah. Tanda-tanda ahli bid'ah. Ya. Ahli bid'ah nyoe, nyoe kheueh kaum 72. Nyang lam kanun meukuta alam di Aceh geularang berkembang kaum 72. Teumasok Syiah 72. 72 nyoe asai jih daripada nam boh. Nyang peutama Rafidah, nyang keudua Kharijiyah, Khawarij, nyang keulhèe kaum Jabariyah, nyang keupeuet kaum Qadariyah, nyang keulimong kaum Jahmiyah, nyang keunam kaum Murji'ah. Nam boh kaum nyoe peucah dua-dua blah. Dua blah peucah. Keu Wahabi hana geupeugah sinoe. Wahabi tamong dalam kaum Khawarij. Khawarij nyoe, awak nyoe uroe puasa, malam seumayang tahajud, khatam Quran, tapi mudah that peukafé gob. Nyang meunyoe inoe, nyang mudah that peukafé ureuëng, yaitu Wahabi. Karena Wahabi nyoe brok that nan ka, ibalek nan, iboh nan Salafi. Nyan lôn tu ibalek lom, kamoe As-Sunnah. Nyan bak peungaroh droe. Quran 30 juz ihafai. Hadis ihafai. Heh? Trok bak peurawi ihafai, tengok hai tahafai teungku. Rot nan talu geutanyoe. Soe nyang peugét Wahabi? Nyang peugét Wahabi nyoe adalah imperialis Inggris. Awak Inggris peugét. Keupeue peugét? Untuk peuhanco Islam dari dalam. Saban cit lagée Ahmadiyah Qadian. Soe nyang peugét Ahmadiyah Qadian? Inggris cit. HTI lagée nyan cit. Nyan adik-adik, HTI aliran sesat. Dah sesat HTI, hana peucaya keupada qada dan qadar. Awak HTI hana seb rukun iman jih. Hana peucaya keupada qada dan qadar, dan hana peucaya keupada azeub kubu. Soe nyang peugah bak droeneuh? Lôn phon that lôn deungoe ata nyan, peugah bak lôn Habib Rizik. Watée Habib neujak u Banda Aceh, neuéh bak dayah, neupeugah ata nyan. Dudoe lôn tanyong bak Kiai Idrus Ramli, "Peue beutôi lagée nyan, awak HTI?" "Oh, leubeh dari itu." "Peue leubeh?" "Tuwoe lôn tuléh nas kitab." Lam kitab awak nyan, awak HTI nyoe, sabe-sabe anggota HTI jeuet meuraba-raba. Nyoe HTI agam, HTI inong, nyan sabe-sabe HTI jeuet meuraba-raba aju hana peue-peue. Hah? Intat bulée ateueng jeuet, mungken beutôi-beutôi langai kadang jeuet. Bahaya nyoe. Nyang keujeuet bagah berkembang, taeu ureuëng meucadar, pakai cadar. Ya inong pakai bajèe itam-itam. Teutapi na akidah biôk, kon biôk, rayeuk nyoe. Rayeuk peumasalahan. Atra biôk irang, ubé blang irot. Sineuk patah neuk jang, meusaboh kawan iteubiet eungkôt. Beuleuet. Nyan HTI. Na LDI. Lôn rakan that ngon LDI awai. LDI nyoe pih meunyoe hana tabai'ah ngon imum awaknyan, nyan hana kira geutanyoe ureuëng meuiman. Maka meunyoe idong likot geutanyoe hana dikot imum geutanyoe. Kana nyang deungoe-deungoe nyang ipel meuseujid. Ha, nyan awaknyan lagèe nyan cit, barô sah iman, beutabai'ah ngon awaknyan, nyan bèk deungoe. Nyan kon. Nyan salah cit. Jamaah tabligh kiban? Jamaah tabligh meunyoe trok keunoe bagok, neutanyong ilèe, pat trok. Geupeugah kamoe dari Pondok Tomboro, Jawa Timur. Eh? Cok kitab jibaca. Awak Tomboro mandum jibaca kitab. Eh? Neuyue baca aju tauhid. Neuyue baca Bajuri, jeuet. Nyan akidah lagèe geutanyoe, Teungku. Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah. Lagèe geutanyoe persis. Nyan aba jeuet, jeuet teurimong yue meunyoe trok. Bi tumpan-tumpan. Eh? Lam meuseujid baik, keudeh mah baik, baik seumajoh kuton tu. Tapi meunyoe kon nyan, nyan ipeuruh ureuëng droe trok. Pakon Iran beurani neupeugah jamaah tabligh meunyoe dari Tomboro beutôi, ka lheueh lôn jak. Ka lheueh lôn jak, keudeh u Yala, u Fatani ka lheueh lôn jak, meunyoe awak nyoe nyang lôn ka lôn jamin. Tapi meunyoe nyang laén hana lôn jamin. Hana lôn jamin. Nyan ka. Jadi, dipeugét Wahabi lé Inggréh untuk peuhanco Islam dari dalam. Toh, watèe masa nyan pusat pemerintahan Islam kon di Arab, kon Arab Saudi. Pat cit? Ibu kota pemerintahan Islam di Turki. Watèe nyan Aceh ngon Turki seujajar geutanyoe. Salah saboh daripada limong boh negara superpower Islam, yaitu Aceh ngon Turki. Geutanyoe kerja sama ngon Turki tu. Turki uroe nyoe ka bangkit. Aceh mantong babah sot. Sabab sibak rukok treuk nyoe. Eh? Sabab watèe ka tamat nanggroe keudroe, treuk jalan dari meuh tapeugét. Meuh meuha, ma meuh. Keumudian tapeugah-peugah barokon, nyoe ka tamat nanggroe keudroe teuh, taseurah keu ulama. Nyoe ka maséh nyang seurah. Ukeue, meunyoe kon ulama calon gubernur, bèk dukung. Beurangkasoe jih, meunyoe kon ulama calon keu gubernur, neuiem mantong nunggu. Hai mubuet lé, gadoh tulak moto mogok sidroe duek nyoe. Antai udeb, moto beurangkat itu pajoh asam. Eh, itu teungku. Pane na tasok luweue that masa teuma itu. Pane na ngon ija krong. Luweue dalam sagai tasok. Dan grop na dukoi bapok ija krong tu. Meunyoe kon ulama, ka jeuet taéh mantong apa? Top daboh hai rakan, lôn yue pitan, lôn tam pih hana. Meunyoe maté hai gata, gata hai rakan, sikrak kafan ka lôn seudia. Inan mantong. Bèk that tameuhabéh. Meunyoe Aceh nyoe hana jok keu ulama, han maju Aceh. Peue cit? Majusi. Maju han, tapi maju Majusi. Jok. Memang tapeugah nyoe na nyang hana paih bak deungoe. Na nyang hana paih gob, itu pun hana paih. Itu teungku. Jok. Jameun Aceh jaya, jameun masa Kesultanan Aceh nyoe hebat, karena nyang jeuet keu raja pih ureuëng malém. Iskandar Muda 4 thon. Aléh 4, aléh 8 thon neubeuet bak Teungku Syik di Rubèe, Pidie. Muphom? Kon lagèe inoe. Bèk ilèe tayue baca kitab, kitab hana baréh. Nyang Quran meunyoe tanyong bak lôn nyang tré-tré ikot gubernur ilôn na roh ikot na lôn lam Mesir Raya. Bèk ilèe untuk jeuet keu gubernur, peugah baroe untuk tamong bak dayah lôn hana lewat. Hana lewat. Untuk tamong bak teurimong bak dayah lôn nyoe lagèe nyan cara beuet Quran hana lewat. Tapi ka keulewat. Meurok nyan laju. Meurok nyan. Seubeuna jih, meunyoe untuk gubernur Aceh, payah tapeugah, tausul bak peue. Bak soe nyang urusan pemilu soe? KPU. Bawaslu, Bawas putra, ilôn that muphom nyan. Panitia pemilu, nyan laju takheun. Hah? Untuk gubernur Aceh kan hana jeuet Quran, beujeuet baca kitab. Sikureueng-kureueng jih kitab Jawoe. Kitab Jawoe bèk meutuléh daripada baca dalam padé, reuloh gob singoh lom. Nyan taciu sigoe. Beujeuet khutubah Jumat. Beujeuet khutubah nikah. Nyan barô nanggroe syariat. Meunyoe hana kon syariat, cari am. Cari am. Mita am. Maka siap-siap nunggu. Itu tapeuék gubernur ukeue dari ulama. Alhamdulillah, meunyoe na, meunyoe partai lokal, ibi kendaraan keu teungku. Hana partai lokal, tamita partai nasional. Partai nasional pih hana, tamita independen. Ka jeuet peusaho KTP. Kadang cit jadeh 2022. Nyoe kan kampanye. Kampanye teuka pemilu nyoe gohlom. Siap-siap. Sebab Aceh nyoe han jaya apabila hana takedepankan Islam. Hana mungkin Islam nyoe akan meujak, akan berjaya, akan berkibar apabila Aceh nyoe dipimpin lé ureuëng hana muphom agama. La yasluhu umuru hadzihil ummah illa bima saluha fi awwaliha. Nyan kheun Imam Malik. Urusan umat nyoe han akan jaya kecuali dengan konsepsi lama yang pernah dulu membawanya ke jenjang kejayaan. Na peureulée Aceh beujaya? Na peureulée Ahlussunnah beujaya? Peumimpin Aceh ilée beumuphom Islam. Na peureulée Aceh beujaya? Tegakkan Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe hana Ahlussunnah wal Jamaah, hana peue taharap nunggu. Hana peue taharap. Ka. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuduek sajan Abdul Muthalib, neuduek sajan meuninggai Abdul Muthalib, geudidik lé apa geuh nyan Abi Thalib, kan apa geuh buah geuh. Sampai umu 25 thon, Rasulullah meukawen deungon Khadijah. Dalam perjuangan mengembangkan agama, Rasulullah nyoe cukup menderita, Teungku. Pernah disandra, diembargo makanan, dipoh, sehingga Rasulullah neuhijrah keudeh u Taif. Trok u Taif dilét Rasulullah, dirom ngon batée. Na sahabat Rasulullah nyang itot busoe ka gét seu-uem, iculok lam pruet geuh. Iculok lam keumaluan, iculok lam punggong, lam dubur. Sehingga Rasulullah hana mungkin bertahan lé di Mekah. Rasulullah beurangkat u Madinah. Peperangan demi peperangan neuikot lé Rasulullah. Harta sahabat neukorbankan, Khadijah neukorbankan harta. Beurangkat u Madinah, Teungku. Dem na cinta Rasulullah keupada geutanyoe? Oh, uroe kiamat singoh, wa Rasulullah teungoh neuduek-duek lam syeuruga, trok malaikat Jibril. Jibril neupeugah, "Muhammad, na umat gata mantong lam nuraka, geutitip saleuem keu droeneuh." Hai peue geupeugah, peue Rasulullah geupike peue? Kamoe hana lé lam nuraka, kamoe mantong na. Lam detik nyan Rasulullah neugrob, neutamong lam nuraka, neucok umat. Maka hadirin yang dirahmati Allah, ateueh hék Rasulullah bak neuba agama nyoe. Leulah that Rasulullah bak neuba agama nyoe. Le that sahabat-sahabat Nabi nyang wafeuet, nyang syahid bak meungembangkan agama nyoe. Neukheun lé Allah bak Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, hai Muhammad, qul, katakan olehmu, la as'alukum alaihi ajra." Hai sahabat lôn, hai umat lôn, la as'alukum, hana lôn lakée bak gata, alaihi, di ateueh ba agama nyoe, ajra, ongkos. Rasulullah hana lakée péng bak geutanyoe. Neurueng geutanyoe lam nuraka singoh hana lakée péng. Uroe kiamat, mata uroe sijangkai di ateueh ulée. Di nabi laén ka neupeuleueh droe, neukheun bak kamoe, nafsi, nafsi. Nyang na sayang nibak watée nyan, pang ulée alam Muhammad Nabi. Dumnoe hék Rasulullah, neupeugah bak sahabat, neupeugah bak umat, "Lôn hana lôn lakée ongkoh illal mawaddata fil qurba." Keucuali, hai Muhammad, nyang na lôn lakée bak gata adalah cinta gata teuhadap ahli bait lôn, keupada keuluwarga lôn. Nyoe beujeuet keu catatan lôn. Watée mata uroe sijangkai di ateueh ulée, pumoe nyang tanyoe gilho nyoe leubeh kreueh daripada busoe waja, leubeh putéh daripada perak. Jangankan na bak kayée teumpat geutanyoe beunaung, meusiôn naleueng hana, Teungku. Meukatung-katung geutanyoe tajak bak Nabi Adam, 100 thon meuputa-puta jak bak Nabi Adam. Trok bak Nabi Adam geutulak, hanjeuet geubi syafaat geutanyoe. Dari Nabi Adam tajak bak nabi laén, sehingga trok bak Nabi Ibrahim. Meusidroe nabi pun hanjeuet geubi syafaat keupada geutanyoe, keucuali watée geutanyoe trok bak Rasulullah. Rasulullah beugitu bangkét, geuyueb sangkaikala uroe kiamat. Bangkét Rasulullah, nyang neutanyong kon Hasan dan Husein. Nyang neutanyong pat sahabat lôn Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali kon. Nyang neutanyong lé Rasulullah, "Ummati, ummati." Ka trok nyawöng Rasulullah bak dada, Teungku. Ka trok dada nyawöng. Peue neukheun lé Rasulullah, "Ya Allah, meunyoe lagée nyoe sakét tarek nyawöng, neubi ya Allah, bék dirasa lé umat lôn, geulantoe umat lôn nyang rasa, neubi lôn nyang theun ya Allah." Hana ureuëng lôn. Hana ureuëng. Meunyoe lagée nyoe sakét tarek nyawöng, bék ya Allah neubi keu umat lôn, bah lôn mantong nyang rasa. Nyawöng Nabi ka karab habéh, karab habéh teubiet, teutap ummati, ummati, ummati. Dubnoe sayang Rasulullah, Teungku. Sipeue sagai nyang neulakée lé Rasulullah? Mawaddata fil qurba, gaséh sayang, keucintaan terhadap karabah, karabah lôn. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Hurimatil jannatu ala man azlama ahla baiti." Allah neupeuhareuem syeuruga teuhadap ureuëng-ureuëng nyang meuzalimi keuluwarga lôn, keuluwarga lôn kheun Nabi. "Wa azani fi itrati," disakiti lôn deungon disakiti cuco-cuco lôn. Nyoe hadis sahih. Neupeuhareuem syeuruga lé Allah teuhadap beurangkasoe mantong nyang meuzalimi ahli bait. Dizalimi, difitnah, didrop, dipeunjara, dicaci maki, ipeusakét até lôn deungon cara dipeusakét cuco lôn. Peusakét até Habib lôn. Maka ureuëng bagok bék roh lôn. Hana seupeundapat ngon Habib, silakan hana. Tapi meulecehkan Habib, ha? Hanjeuet. Hana seupeundapat, hana peue-peue. Meuzalimi, ingat. Hadis nyatakan lé Rasulullah, "Lau anna rajulan," seukala jih sidroe ureuëng agam, "sa'ada bainar rukni wal maqam," dipeubuet rukon haji, dipeubuet haji, tawaf, sa'i, summa shalla, kemudian seumayang, summa shama, kemudian puasa, summa zakka, kemudian boh zakeuet, wa huwa mubghidun li ahli Muhammad, sedangkan jih beungéh terhadap keluarga Nabi Muhammad, dakhalan nar, tamong nuraka. Bék beurangkaho ureuëng. Bék beurangkaho. Bék beurangkaho. Rasulullah nyatakan dalam hadis nyang laén, "Man lam ya'rif haqqal Arabi," soe nyang hana turi hak-hak ureuëng Arab, "wa haqqal Ansari," hak-hak ureuëng Ansar, "wa haqqal itrati," hak-hak cuco lôn, Fahuwa min ihda salasin. Jih salah saboh daripada lhèe. Arab nyoe nanggroe mulia, leubeh-leubeh Makkah. Maka, meunyoe na ureuëng nyang beungéh Arab, nyoe meumasalah. Lagèe Abu Janda tu. Nyoe masalah meunatang nyan. Ya peugah Islam nyoe radikal macam-macam jih ka. Nyoe lôn lakèe meu'ah meunyoe na ureuëng NU. Meungejek Arab hanjeuet. Hanjeuet. Meungejek ureuëng Madinah, ha? Hanjeuet cit. Ureuëng Ansar, ureuëng tulông Nabi. Hana ituri hak-hak ureuëng Arab sehingga dijungkat keueng. Islam nyoe kon asli agama ureuëng Indonesia ata pendatang keunoe. Karena natang Islam, hai binatang, hai kah-kah, ada kah hana kudoh, kadang mak keu awai tamong Islam, awai maté, seulamat iman. Meunyoe hana trok Islam dari Arab keunoe, kah kafé, hai bui. Adoh meukeun bilik ka teulat dalam malam tu. Islam ini pun datang. Datang Islam pun ya jajah. Hana menjajah Islam keunoe. Hana jak cok reumpah-reumpah ureuëng Indonesia. Malah geupeutamong modal keunoe, geupeuseulamat iman. Nyang prang, nyang cok nanggroe, nyang cok harta keunoe, Nasrani. Kon Islam, nyoe kon rasis. Sejarah. Sejarah. Jadi, bèk barangkaho ureuëng. Ureuëng nyang beuhe jungkat keueng terhadap Arab, terhadap Madinah, terhadap cucoe Rasulullah salah saboh daripada lhèe. Nyoe ingat. Imma munafiqun, ada kala jih munafék. Kon munafék. Zaniyatun. Aneuk zina. Aneuk bajeueng. Anak haram jadah. Hah? Anak bajang, aneuk kredit. Ka 3 buleuen hamil ma ai, baru meunikah. Meunyoe na meunikah. Kadang jana, sira itoh ék lam peudeh pisang, céh jih. Nyoe ka sa tapeugah teuntang nyan. Ilôn sakét até lôn. Meunyoe jih kon munafék, bajingan. Meunyoe kon bajingan, man hamalathu ummuh fi ghairi tuhrin. Aneuk-aneuk nyang jih hamil geujimak ma lé yah jih watèe ma teungoh meuhét. Teungoh bendera mirah ma ai, ipeutrön langai lé yah ai. Meulahé sperma yah irot lam rahim ma ai. Ma ai teungoh meuhét. Céh jih. Lahé jih. Nyan keu keulompok nyan, nyan. Lhèe boh nyan. Nyang beuhe that jungkat-jungkat keueng keu cucoe Rasulullah. Dumpeue kheun. Itudôh Habib meuzina, itudôh meusum, itudôh nyoe, itudôh jih, itudôh Habib meurampok, itudôh Habib peungacau. Karena lhèe macam. Bèk roh geutanyoe. Ilôn kon lôn peugah kon hana, kon keu Habib Rizik mantong. Ateueh nama ngon cucoe Rasulullah, hati-hati. Bèk barangkaho. Han tareumpok syeuruga, Teungku. Hareuem syeuruga ureuëng nyang zalimi ahli baiti. Hareuem syeuruga ureuëng nyang peusakét, nyang sakiti cucoe lôn, nyang peusakét até lôn ngon cara disakiti cucoe lôn. Maka berarti geutanyoe udeb bak binéh kiamat nyoe. Geutanyoe udeb bak binéh kiamat. Lahé Rasulullah jeuet keu tanda bahwa donya nyoe ka toe kiamat. Sehingga neupeugah lé Rasulullah, "Bu'istu ana was sa'ah kahataini." Geubangkét lôn lé Allah deungon kiamat lagèe nyoe. Ha, nyan dara-dara. Hai bèk teungeut keuh. Ha? Nyan lagèe nyoe. Lagèe nyoe toe kiamat. Nyoe lagèe nyoe ka toe. Nyan lagèe nyoe. Maka bèk gadoh lalè. Peue tapike lom? Mantong tapike nyoe, berlomba-lombalah kamu kepada yang can supaya hati kamu gap. Eh? Masa depan yang lebih cerah. Meunyoe brat khueng ku, cerah masa depan mandum. Eh? Watèe cerah lagèe cerah tanoh lewat nyoe kan, masa depan jeuet jih tanah bergerak nyang ka cerah. Eh? Bék lé neupike keu donya nyoe. Pike keu seulamat iman, pike keu syeuruga. Cara salah saboh geutanyoe beuseulamat iman, beuna iéleumé iman. Maka, aneuëk nyang mantong ubit tangoh inoe peurunoe masa ilai. Na apa? Na peurunoe masa ilai inoe. Masa ilal mubtadi, muhtadi li ikhwanil mubtadi. Soe nyang tuléh masa ilai nyan? Di donya nyoe hana le masa ilai. Aceh, Malaysia, Brunei, Singapura, Fatani, nyang iprang lé Amerika putra nan ni. Kan di daerah geutanyoe sinoe. Inoe, tapi na gampông nyan Islam saboh gampông. Vietnam, di Vietnam na saboh wilayah, na ureuëng Islam inan, di Vietnam. Nyan na masa ilai, Teungku. Masa ilai. Nyang tuléh masa ilai nyoe, nyang karang masa ilai nyoe, Baba Muhammad Daud Rumi. Gobnyan nyang tukang tuléh kitab daripada Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Syekh, kan Nuruddin Ar-Raniri. Syekh Teungku Syah Kuala. Syekh Abdul Rauf. Gobnyan tukang tuléh. Aneuk murid Syekh Abdul Rauf As-Singkili, Teungku Syah Kuala. Nyan masa ilai nyan beureukat that, Teungku. Beureukat. Maka peurunoe keu aneuk. Biasa aneuk miet nyang irumpok beuet masa ilai, watée rayeuk walaupun hana iseubayang, nyang ikafé han. Buet iseubayang hana haji. Tapi meunyoe itamong kafé han, bai peugah kafé beungéh laju. Boleh cit. Ha, itu payah dari aneuk miet, dari ubit laju. Membina watak seorang anak mulai dari kecil. Aneuk geutanyoe nyang bék meuzina, nyang geupeugah geuyue baca "Inna anzalna" lam punyueng nyoe. Tujoh goe trok. Baca antai lheueh lahé aneuk, lheueh taazan, tabaca "Inna anzalna" tujoh goe trok. Nyan jih hai meuzina singoh. Ha, meunyoe buet laén keudeh peubuet, tapi nyang beuteulangai hai. Nyang zina keudeh han, nyang laén nyan hai tapike. Nyan baca ata nyan. Masa ilai lagée nyan cit peurunoe. Kuburan dari Baba Muhammadur Rumi nyoe di Gampông Mulia. Nyan mé aneuk miet ziarah sigoe. Hasil penelitian sidroe doktor dari Turki. Geujak. Thon 2007 geujak. Geujak galon peungaruh. Pakon iman ureuëng Aceh awai-awai kokoh. Hasil penelitian gobnyan, karena beureukat masa ilai. Maka nyan peurunoe keu aneuk miet. Dan kitab nyan hanjeuet taanggab sepele. Ha, sibangai-bangai ureuëng Aceh, masa ilai beujeuet. Soal jika ditanyai orang kita, peue jika, peue jaka. Kiban nyang beutôi lé. Peue soal jaka ditanyai orang kita, peue soal jika. Kiban mak, nyan ureuëng tuha leubeh muphom lé. Peue jika, peue jaka. Jika. Soal jika ditanya orang kita, ha? Ha, berapa perkara rukun Islam itu? Jawab bahwa, nyan ka meuhafai lam ulée aneuk miet. Sibangai-bangai ureuëng Aceh ata nyan beujeuet. Supaya nyan seulamat iman. Dan nyang tamong aliran-aliran nyang menyimpang, biasa nyang hana keunong ata nyan cit. Ka Millata Abraham. Nyan tamong cit, nyan tagob peugét Millata Abraham. Ahmadiyah Qadian, nyan gob peugét cit ata tapeugah bunoe. Maka, hadirin yang dirahmati Allah, sigohlom dajieue nyoe treun. Ha, treun ata kiamat ka treun dajieue. Sigohlom kiamat lé. Ha? Nyan treun dajieue proses menuju kiamat. Watée treun dajieue kiban suasana geutanyoe. Kok suasana manusia lam donya nyoe deuk ngon grah. Uroe nyoe gob peugah, ié Krueng Nil ka kureueng, ka susot. Ka susot ié Krueng Nil. Ilôn lôn jak gohlom cit. Adak tajak inoe pih hana teuleupu ngon beurokon, sabab awai hana tajak. Peue ka susot hana. Tapi ureuëng peugah, ié Krueng Nil ka susot. Nyan meunyoe tapeugah bah meurumpok ngon dajieue nyan han sit watée. Lôn pangkas. Padub-padub thon nyang ka u likot watée Kodam, Panglima Kodam Iskandar Muda, Pak Agus. Nyan na Abu Kuta na neujak, lôn pih na lôn jak, na undangan nyan. Peugah geuh nyan, ukeue krisis pangan, sandang dan pangan di dunia. Sumber ié hana lé ukeue. Jadi, nyang sumber ié nyang paleng na di donya nyoe adalah mulai dari Indonesia, Malaysia, Bangladesh, sampai nyang keunong garis khatulistiwa. Nyan sinan, padub-padub boh negara. Pokok jih Indonesia. Maka Indonesia akan menjadi rebutan gob. Akan menjadi rebutan gob. Boleh jadi rebutan si Lukip, boleh jadi rebutan si Amerika. Mandua kafé, mandua. Boleh jadi rebutan Cina dan rebutan Amerika. Nyoe meureubot, oh, nyoe. Nyang korban geutanyoe. Nyang korban geutanyoe. Jadi, kan tadeungoe-deungoe itu bak masjid di jameun. Bak jaroe dajeue siblah syeuruga, siblah nuraka geupeugah. Keumeunang geupeugah lé ureuëng tuha jameun. Syeuruga dajeue, nuraka nyang hakikat jih. Nuraka dajeue nyang hakikat jih syeuruga. Geutanyoe ka grah, nyang geupeugah lé ureuëng tuha jameun. Barô kubi bu ngon ié keu kah, kapeugah lôn Tuhan. Meunyoe ureuëng hana meuiman, ikheun laju. Ibi bu, ibi syeuruga, tapi syeuruga nyan nuraka. Meunyoe ureuëng nyang meuiman, han geukheun. Han geukheun. Nyan dajeue. Ka. Sigohlom ikheun dajeue kiban. Nyan na hadis lom. Nyan na hadis lom. Anna amamad dajjal sinuna khada'atin. Ha. Di sigohlom ikheun dajeue nyoe na thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan. Nyan sigohlom thon dajeue. Yukadzibu fiha sadiqu. Dianggap sulet bak zameun nyan, yukadzabu fiha sadiqu. Dianggap sulet bak zameun nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Nyoe sigohlom thon dajeue. Ureuëng-ureuëng nyang beutôi sulet ikira. Nyan beutôi, sulet. Wa yusaddiqu fihal kadzibu. Dianggap sulet bak thon nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Jadi mubalek, nyang beutôi dianggap sulet, nyang sulet dianggap beutôi. Wa yu'tamanu fihal khainu. Nyang peurtama, dianggap sulet ureuëng nyang beutôi, nyang keudua dianggap beutôi ureuëng nyang sulet. Nyang keulhèe, wa yukhawwanu fihas sadiqu. Dikhianat bak thon nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Ureuëng-ureuëng nyang beutôi ikhianat. Macam ipeugöt. Padahai kan nyang beutôi that. Tapi jeuet keu salah. Na undang-undang nyoe, na undang-undang jih, na alasan nyoe, na alasan jih. Kiban cara ureuëng nyan beusalah. Ka. Wa yu'tamanu fihal khainu. Dipeubeutôi, dipeucaya bak thon nyan ureuëng-ureuëng nyang peungkhianat. Jih peungkhianat agama, jih peungkhianat negara, jih peungkhianat bansa, tapi ipeubeutôi nunggu. Tatuho jih, taturi jih, kon ulée-ulée ék tatuho. Hah? Mi toh iék jih lam iék gob taturi nyang toh iék jih. Nanti nyoe iék kah sagoe nyoe. Dok meunan taturi. Hah? Tapi justru jih peungkhianat, peungkhianat agama, peungkhianat peujuangan, peungkhianat bansa, nyan nyang tabi keupeurcayaan. Nyan, ka. Wa yatakallamu fiha ar-Ruwaibidah. Dan dimeututoe bak zameun nyan lé Ruwaibidah. Neutanyong lé sahabat, "Wa ma Ruwaibidah ya Rasulullah?" Soe Ruwaibidah? "Ar-rajulut tafihu yatakallamu fi amril ammati." Ureuëng bangai meungurus urusan publik. Peugah urusan keumaslahatan umat, padahai jih bangai tu. Bireuen ngon Beureunuen han itoh beda, Marinir ngon Maritim geusanteut sibak jih. Nah, maka oleh karena nyan, lé geutanyoe bak thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan nyoe, tapeunyum-peunyum, peue ka trok. Sigohlom itu, meunyoe teukeudi saat nyoe ka trok thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan nyoe, nyoe berarti siap-siap geutanyoe preh itreun dah laju. Maka hana jalan laén, hadirin rahmati Allah. Marilah lé geutanyoe banmandum nyoe taibadat keu Allah, beubeutôi-beutôi ibadat, beubeutôi-beutôi khusyuk. Na taseumayang. Ha, tameulakée nyoe doa umu beupanyang, tapi bék meurumpok eu kiamat. Sibrok-brok ureuëng, ureuëng meurumpok kalon kiamat. Nyan tameudoa bék roh. Jadi, taibadat itu nyang beukhusyuk. Ibadat nyang khusyuk nyoe adalah buah daripada iman dan natijah daripada keyakinan geutanyoe. Nyang keukhusyukan nyoe tapeuroleh lé geutanyoe hanya semata-mata deungon karunia Allah Subhanahu wa Taala. Sidroe-droe ureuëng akan mendorong gobnyan supaya khusyuk dalam beribadat. Nyoe na padub-padub boh hal. Nyang peurtama sekali, beugeuyakini lé ureuëng nyan bahwa setiap ibadat nyang gobnyan peubuet neukalon lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan lé geutanyoe supaya ibadat nyang tapeubuet nyoe beukhusyuk, nyoe lé geutanyoe beutateupeue droe teuh sebagai hamba nyang sangat selalu dalam keadaan bersalah, selalu dalam keadaan kekurangan. Na sejarah untuk lôn tôb ceuramah, na sejarah geupeugah lam kitab Ihya, sidroe ureuëng agam nan gobnyan Rabi' bin Khayyim. Rabi' bin Khayyim nyoe 20 thon geujak woe jak beuet bak rumoh Ibnu Mas'ud. Jak beuet. Bak rumoh Ibnu Mas'ud nyoe na lamiet geuh. Lamiet inong. Kiban di Rabi' bin Khayyim nyoe, antai trok bak rumoh Ibnu Mas'ud, mata meukulok sabe. Sehingga bak saboh uroe jilapor lé budak gobnyan, "Hai Ibnu Mas'ud, ie pat ngon droe nyang buta ka trok." Buta kira. Sebab watée geu ureuëng meunoe ju, meukulok. Buta. Watée lé nyan jilapor buta, lé Ibnu Mas'ud teukhém. Teukhém. Dan antai meurumpok Ibnu Mas'ud ngon Ibnu Khayyim nyoe, Rabi' bin Khayyim nyoe, sabe neukheun, "Wa basyiril mukhbitin." Ayat Quran. Beri khabar gembira olehmu kepada ureuëng yang merendah diri. Enna khusyuk. Enna ya keu nuraka apa, Rabi' bin Khayyim nyoe. Bak siuroe neupakat jak lé Ibnu Mas'ud. Neupakat jak lé Ibnu Mas'ud bak tukang peugét parang. Peue takheun nyoe? Tukang pandé. Tukang pandé. Trok keunan neukalon lé Rabi' nyoe, beusoe ka mirah, ka brat that mirah beusoe. Beusoe péh parang. Pansan nyan. Pansan geupugoe-pugoe hana jaga. Sehingga neucok, neupeuduek ateueh kok, neupuwoe rumoh. Trok rumoh neupugoe lom. Limong boh watée tinggai. Meuseu tateukeudi bunoe gobnyan seumbahyang luho, pansan geuh antai geu-eu nuraka, bukan geu-eu nuraka, geu-eu apui jih. Sampai luho singoh barô siuman. Dub nan khusyuk Teungku. Dub nan khusyuk, ha? Rabi' bin Khayyim, ha? Bak geuingat keu Allah, ya keu Allah, ya keu nuraka. Mudah-mudahan Teungku, geutanyoe ka han trok iktikad Rabi' bin Khayyim nyan, bék jiôh that peuluwang. Bék jiôh that peuluwang. Bék sampai na iteubiet nari geutanyoe. Ha. Peue nuraka, ka jeuet lôn lôb lam nuraka. Bék. Sebab sikureueng-kureueng azeueb nuraka neupeusôk lé Allah, lé malaikat Zabaniyah bak gaki geutanyoe, Silop busoe, ju, su'uem meudrop-drop utak. Sôk silop geupeugét daripada busoe, su'uem jih kiban, utak geutanyoe meudrop-drop lagée taruboh boh manok, boh iték lam beulangöng lah, lam peuriuk. Lagée nyan meudrop-drop, nyan paleng ringan azeueb nuraka nyang akan tatheun lé geutanyoe. Maka ureuëng chik lôn tuan mandum peuseulamat iman nyoe. Peuseulamat iman. Pakon? Sabab inoe le ureuëng Aceh nyang ka murtad. Ka 4.000 leubeh ureuëng Aceh murtad nyoe. Na nyang ka jeuet keu peundeta nyoe. Nyang cit meunyoe na media sosial ya, cit kan teupeue ka na. Uroe jih masa manyak-manyak lôn, awak Padang Tiji tu. Aléh mantong udeb, aléh ka maté. Inoe Medan, Yohanes Mahmud. Ha, nyan na lom awak Ulèe Gli. Na cit. Ha, nyan ban-ban nyoe ka na dari Aceh Bireuen dan Pidie. Naudzubillah. Maka beuhati-hati droeneuh. Ha, apabila itamong gob jak jok bantuan, bék sampai lagée lôn peugah bunoe, meunyoe ka leupah tapiep susu gob, ka lheueh that tapiep dot gob, han jeuet tatulak lé keumungkaran. Beuhati-hati droeneuh. Peuseulamat iman. Cara peuseulamat iman, beutoe ngon ulama, beutoe ngon teungku. Uroe ijak aneuk miet jak sikula, malam jak beuet, bék meulet-let, bék muta-muta rata gampông, neujaga aneuk bék keunong sabu-sabu, bék keunong ganja. Usahakan droe teuh dan aneuk droe teuh beucinta kepada ahlul bait, beucinta kepada keluarga Rasulullah, beucinta kepada ulama. Bah khék keudeh geutanyoe teuntang urusan donya nyoe, bah khék keudeh. Hana peue. Nyang penting iman kokoh. Nyang penting aneuk jeuet geutanyoe beujeuet keu aneuk nyang takwa. Sigoe treuk, hana hasil takwa, hana hasil takwa apabila hana pendidikan. Pendidikan yang bisa mengarahkan manusia nyoe untuk takwa, yaitu pendidikan agama. Maka, bék susah-susah adik teungoh beuet, bék susah-susah neuh meuyum iéleumé agama nyoe. Geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe han lagot han tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, ka han tameukat jeuet tasuba. Tanaman laôt donya tu. Tajak sikula manyang-manyang that iéleumé donya. Meunyoe hana lapangan keureuja, hana teuho ba ata nyan teungku. Tapi tanaman darat teuh, tanaman darat yaitu iéleumé agama. Ka han tameukat, kadang-kadang teuh hana mampu tapeudong dayah, hana dayah. Ha, tabloe tanoh. Tapi jeuet tasuba peue, jeuet tamai keu droe teuh. Ha, sikureueng-kureueng jih, jeuet tapeurunoe aneuk teuh. Sikureueng-kureueng jih, jeuet tapeurunoe keuluwarga, jeuet tapeurunoe masyarakat. Lôn rasa nyoe nyang dapat lôn sampaikan, mudah-mudahan leubeh manfaat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Mari sama-sama tabaca doa. Barô neuminah watée lheueh takheun ata bunoe, doa untuk anti corona. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وزين أخلاقنا وحسن أعمالنا وحصل مقاصدنا وبلغ مرادنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم من أراد بالإسلام بالمسلمين وبلاده شرا فرد شره عليه. اللهم من أراد بالمسلمين وبلادهم شرا فرد شره عليه. اللهم من أراد بالمسلمين وبلاده شرا فرد شره عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة. المصطفى والمرتضى، المصطفى والمرتضى، وابناهما وفاطمة، وابناهما والفاطمة. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل، إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين، الطف بنا والمسلمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا، يا الله بحسن